ABS smr khof oeqkaq-eu saq-eu saqma yawqghaq navluf maqaer, ya oekeuv-eu saq-eu saqma yawqghaq navluf gharduq guiqlanq huiqma hawr nae oeluf-eu duq khawfni yanpar oekeuv nyae nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Iqnan haeqgar ya oekeuv nae Miqyaer-or, nawq-anr car jaceuq-eu nawq-eu haeqgar aqkar sanqbof jawr maqaer, haeqgar iqnan nae danqbae nae nawq-eu yaerbof yaerdawq jawr-eu yawqnan navluf maqaer, yawqyaq navluf nawq lafkhoer anaeq ma. Yawshawr saq nawr ngaqma naeq-aer jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aqyawf yaq lafkhoer lavsur saqlar-eu jeq maqngeur maqjav-eu dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taejae ma. Iqnan danqbae nae gheurcae arsaq ngae keuvni nawq lafkhoer anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taev taev Miqyaer car jaceuq ma lawq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu daqyan lof-aer daefluf mae. Jawrmawr jawr ghawqmya jeq-anr yamawr-eu nya. Yawqha-euq ghaq taef ghoe-awr canr ngae, maqsaq meuq nya, tsov-ir nya nya. Ngaq-euq tiqzir Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr daef can ma. Daqyan lof-aer mirtsaq danr ngae, daqyan deuq-awr Miqyaer gar-eu ma. Aryamq tsaqlar, ngaq zif jir-eu jeq ngae, mqtav nymr ngar-anr khoerlar sawr yurgeuf ler ma. Ngaq-euq daefzir mirtsaq khoertav daqyan lof-aer daefluf ngae, ngaq-euq tiqzir Sanqpaq Yeqsur-anr gharduq daef ma. Miqyaer-euq khanqsaer dovlarni, aqcawq-euq guiqlanq pyeuf-eu gharduq, ngaq-euq daefzir daqyan lof-aer daef-awr guiqlanq gar-eu ma. Daqyan lof-aer mirtsaq danr ngae, daqyan deuq-awr Miqyaer gar-eu ma. Aryamq tsaqlar, ngaq zif jir-eu shir ngae, mqtav nymr ngar-anr khoerlar sawr yurgeuf ler ma. Daqyan lof-aer mirtsaq danr ngae, daqyan deuq-awr Miqyaer gar-eu ma. Aryamq tsaqlar, ngaq zif jir-eu shir ngae, mqtav nymr ngar-anr khoerlar sawr yurgeuf ler ma. Mqtav nymr ngar-anr khoerlar sawr yurgeuf ler ma. Aqmeq, aqmeq. Haeqgar nymr tersar loq lof-aer iqnan danqbae nae yajawr-eu lof-aer, ABS smr khof gharduq ya oe-eu lof-aer, ghanrcae arsaq-aer keuvni yawpar jawr jir nyani, yawqha navluf tersar loq lof-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeq iqnan ya oekeuv saq-eu saqma yawqha navluf gharduq khawf guiqlanq huiqma. Haeq ABS smr maqaer, ABS khof maqaer, haeq ya oekeuv-awr nae yajawr le-eu saq saqma yawqha navluf, Miqyaer haeq iqnan danqbae lof-aer, narghanr paw aqgeujeq gardzaq khawf jav lawr khawfni, maeq byaerdzae-awr nae oekeuv ngae tiqjawr, gardzaq heukawv-eu gar nae, Miqyaer-or, buq-ir nyani nawr garma pandanr naeq mirnae khawf guiqlanq ma. Haeq Miqyaer-or, gardzaq heukawv nae gheu nav maqngeur, nawq-eu dawq nae haeq yawqha navluf nuima nawr gar mr naeq mirnae khawf guiqlanq ma Miqyaer-or de. Haeqgar ABS smr khof heu danqbae lof-aer ghanrcae arsaq saq-aer ngae keuvni, yawqpar-aer jawr-eu jir-awr nae oe haw-awr of-ir-eu maqdurni, yawqha navluf nuima nawr gar mr mae laer jan ma. Miqyaer-or, haeq ABS smr khof heu danqbae ghanrcae arsaq ngae keuvni, nawq lafkhoer anaeq ma. Yawkar nawq mae nawq lafkhoer naeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar ma. Lafyaq nawr shirdan baqda, ngamaf yashir-aer, kakhof terzaq daefnya ma. Ngaq daefzir heu-aq nawq mae, le-eu maqbaw ni, nawr yawmuiq-anr ciqpoeq-awr shar ma. Nawq tsawrmyanr aqdui-anr Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr geur Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr geur Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr geur Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Yawqngav nawr gaq-eu lafkhoer, daqdaq jeq byov jir-awr, zanqler par muiq-eu daefzir za-eu ma. Guiqlanq yawdzanr myaq gar, noeq-eu maqbaw ni. Nawr yawmuiq-anr tiqkhoer-awr sar ma. Nawr tsawrmyanr geur Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr geur Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr geur Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Uqnan nawr tsaq-awr jaceuq mae, nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zageur-awr, nawr tsawrmyanr gawrdui dui-eu mae. Uqnan nawr tsaq-awr jaceuq mae, nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zageur-awr, nawr tsawrmyanr gawrdui dui-eu mae. Uqnan nawr tsaq-awr jaceuq mae, nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zageur-awr, nawr tsawrmyanr gawrdui dui-eu mae. Nawr tsawrmyanr geur Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr geur Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr geur Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr geur Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr geur Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr geur Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr huiqdui mawrdui dui gar jaceuq ma. Nawq-eu tsawrmyanr yawqjeq nae khoertav huiq-eu tsawrmyanr pyeuf-awr, daefzir lafkhoer noeqtmq-eu jeq ghaq ghoe duq, hawr nae nawq-eu tsawrmyanr ngamaf kur ngae tiqjawr, nuisar of-eu jeq ya-awr nae, maeqhu paw jan lafkhoer kuirtof ciqdov puqni, nawq-eu tsawrmyanr kur ngae tiqjawr ghaq lanq naeqlaf-awr nae, nawr khaqduq ni ghae nuima dawv-awr naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Haeqler maeqhu paw ni Miqyaer-or, nawr tsawrtaq nae jawr-a nar daefzir yawdaef daef nya ni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf-eu uqtaf, haeqgar ya oekeuv-awr nae nawq-eu yaerbof yaerdawq-aer jawrle saq saqma yawqha navluf khoertav-awq ni, narhaq paw aqjeq gardzaq garkawv jaev-a lof khawf ni, gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer-or, nawr huiqdzaeq mae laer, haeq khaqmae nae taef maqngeur nuima lafkhoer nae siqdan ni jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov peuq-awr nae, haeq oekeuv taq yawqha navluf gharduq ghawq guiqlanq huiqma. Haeq gardzaq garkawv gar nae-awq ni Miqyaer-or, nawr garma pandanr naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Hawr nae nuima maqsar-eu tsawrhaq jawr nar khawf ni, haeq nymq-mr nae nuisar-eu ghovjeq ya-anr tiqjeqpaq narluf nar khawf ni, ya ghoe lavpaq nargawr lavtaq nae Miqyaer haeq nymq-mr nae toeqciv naeq-awr nae, bi taqler ni nawr gar-ur nmr mirnae khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeqgar ngaq maqmiq paw yajawr davle aqkar sanqbof mae-aer nawq lafkhoer anaeq ma. Aqkar saq ghanrcae aqkar sanqbof-eu navmaqtser bof nya nar, gui nya lar uqtaf-anr nae aqcawq gharduq khawf ni aqkar sanqbof baqdanae, haeq guiqlanq pyeuf khof-ir nyani maeqtsaf-ir nyani, yawqghaq nawq nuima nawr gar-ur naeq-aer sheuqghae naeq-a siq. Haeqgar aqyawf nyaf lafkhoer lavsur saqlar-eu jeq, nuinoeq lafkhoer mae-aer nuima lafkhoer mae-aer lavbanq lavmuiq lar-eu jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr mq nae taeqdzae ma. Nyirsawq aryaq-eu danqbae ghanrcae arsaq keuvni nawq lafkhoer anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer-anr lafkhawf taef nae jaceuq kar-eu arlawq. Yawqha nar-eu nuikar nya mae arlawq. Haeqgar nae nar, saqlaq maqbur tiv-eu mae nae aryamq bifnaeq ma arlawq. Sanqpaq laqkhaq caer-awq. Nymrshaq teunav nar maqcaer jeq nya siq arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma jeq mirnae nar, uqyaer yaer paq laer dur-euq uqyaer maqyaer ni yawqha navluf yawmuiq paq-aer oekeuv nya-euq lawr arlawq. Ok, aqkar sanqbof dzaw danlar ma laq? Nymr ngaq-euq hawjeq parduq mr nae yabi haw nga. Aqli arzif aqir puitir-euq pandav laf nya nga laq? Toeqpar dzeur nga laq? Aqkar nawr hawjeq lawr haeqgar heu aqjeq-a laer kur-a laer nawmaf bae narhaq ma lawr arlawq. Maqlar keuv nga siq. Maqlar lawq, siqtsov jir maq yawqjeq nav-awr. Live janr mirnae jeq-a. Ok, dovlar dzeur shaw. Dzawdeuv ghoer maqir keuv-aq siq. Aerkhawf ni, nawmaf yama mawr haw ma laq? Sawr maqmawr haw-aq siq, ตัวจริงเสียงจริง. Yawqha navluf yamawr haw mae arlawq. Taq-iq mirkhanq khawf jav mirnae arlawq. Jawr mirnae jav mirnae jeq jav-aer nar yawdaef jeq zmq-a laq, yawshir jeq zmq-a laq? Yawshir jeq zmq-a arlawq. Ok, haeqgar heumyav jeq lavjawq taq-euq teu lawr, siqbyov ngaq siq tiq hmq arlawq. Yawner teu hmq nae janr taq-euq gar aqjeq laer kur-a ma-awq. Yawner hmq lavjawq taq teu hmq aqjeq kur laer. Ok, bof sher nar aqjox bof-a laer bof-a. Ngaeqnya yawqghaq navluf ngaeqnya mae. Aer-awq bof nar taqgeur siq arlawq. ของแท้. Ke bof sher. Uqduq irnmq arcuiv yabi panlar nga. Awqsoe jaqlaer nae arcuiv baw byov khoer bi taeq khof laf arlawq. Arcuiv tsuif baqlar keuv nya jeq nga laer ma lawr arlawq. Ke, juir, aqjox bof-a juir. Aqgeu deuq-anr bof laer boftaq-awq ghaq, nawr bidzae sheuqghaq bof-eu laf, maqngeur ดินสอ nae bof nae aqkar nawr siv byov laf laer. Ok, yawner hmq jeq huq de. Yawner, juir, aqduimaf hawjeq janr dzeur maqlawr, aqkar sanqbof aqbaq caqdaq gui dzeur-eu mirnae, ternanq terghanr khawf arcuiv haw dzeur-eu mirnae, hawr nae daq ter nga ter, aqgeu jeq maqsiq bifkhof jir ma danqbae pov nae aernar shaqlar nga de arlawq. Pov ghaq dzeur ma. Yawner hmq de, ok, ngar tser gui keuv nar tsaqleuq-eu ma lawr. Tser, ghoeq, yaeq, shiq, kov, ngaq, oeq, smr, nyiq, tiq. Tiqghaq nar nar tser nae tiq gui khof laf ngae keuvni ngaq myavpyawq haw haw jawr-a siq arlawq. Gardeuq ngar beu juir maqtsof le arlawq. Ok, juir aqjox bof-a laer. Ok, tiqghaq lof tsaqleuq lar ma arlawq. Danqlar ma laf, ok. Ja, ok. Aqsur heumawr nae bof-e. Aqsur heumawr nae maqngeur, aqgeu mawr nae bof-ir nawqpae-a. Jawrma yawq yawq. Yawqmawr yawq, aqsur heumawr bof-ir-eq. Jawrma. Maqjawr-a lawq. Yabi dzaw par, ok. Ja nar hawrjeq lawr, ngar ter nar jeq-a. Ja, uiq, nar lawr ter-a jeq-a. Terghanr, terghanr nar jeq nga. Teumirnae, ja, uiq, terghanr, juir laer nga de. Ok, อักษรตอบถูกแล้ว เดี๋ยวต้องพาไปดูช้างนะคะ tov ngar sheuqghae maqngeur de. Nawqpaeq zaq-aer nae ir nae bi sheuqghae-ir de lawr, bi sheuqghae-ir lawr. Ok, nar teugar hmq aqjeq kur-eu yawpuir teu hmq nae janr taq-euq teu hmq-anr. Naqbawr laer kur-a jeq tiq ghaq nav nav aer-eu, yama naqbawr laer kur ya mae-aq. Nar jeq mirnae naqbawr laer maqkur-a nar, yawbae khawf aer ma lawq. Ok, naqpaf nar aqyawf yaer bof-a. Ok, bof de ngar tser, tser nae gui khof laf ma siq de. Tser, ghoeq, yaer, shiq, kov, ngaq, oe, smr, nyiq, tiq. Tiqdeuq nav nuinoeq lafkhoer boftaq-eu deuq jawr ngar nawmaf nmr tirnuiq nga haeq naqba tiq bifnaeq ma lawq. Ok, naqpav daq ter nar aqgeu mawr-a. Nar, arlawq, nar, nar, nga ter nar aqgeu mawr-a. Aq, nar ter-a jeq-a. Ter nan, nar, ok, nar boftaq nga laq. Nar jeq-a siq. Daq ter-a jeq-a. Paq. Nar jeq-a. Aq. Ter. Terkav. Terkav. Geu siq de ma de. Aqsur teulof bof-e. Nya nga nya, pisawq pisaq-anr deuq-aq heu hmq-aq ya bof nya le arlawq maqngeur nar shaqlar lawq. Naqpav siq-aer jeq mirnae beugar nga laer janr ngae nar, daq ter nar maeqshi jav-eu deuq lawr ngeur mae laq. Nar, nga ter nar jeq-a, saqraf laer mawf nga lawr-eq. ดาเท ก็คือพยัญชนะ สำหรับน้องๆ ที่ไม่เข้าใจภาษาอาข่านะคะ อันนี้คือ ดาเท อันนี้ก็คือดาเท สีน้ำเงินคือ aqjeq-a, งาเท หรือว่าสระนะคะ Nar, สีม่วง nar aqjeq-a nar, สีม่วง nar เป็นวรรณยุกต์นะคะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา lof durler nga lawr. Ok, heu hmq mae nar aqjeq laer kur-aq, narmaer banq laer kur-a awr. Aqjeq laer kur-aq, aqjeq laer kur laer. Lanrnyof laer kur-a jeq, armyof maqnga de lawq, lanrnyof. Ok, lanrnyof, ok, lanrnyof laer jeqhuq bof ma ma-iq, lanrnyof. Aqcuiv cuiv bi sharnoeq lar ngaq lawr, lanrnyof. Bof dzeur ma laq, ok, tser nae gui khof laf ma siq de. Tser, ghoeq, yaer, shiq, kov, ngaq, oeq, smr, nyiq, tiq. Heugar deuq dzaw deuq armyav deuq jawr nga. Tiqdeuq nar ngaq-anr gui caw-eu laer jawr nga arlawq, guiqlanq huiqma lawq. Nyiq deuq tiqdeuq nar, uqduq irnuf lafkhoer bof-eu deuq jawr nga. Smr deuq tiqdeuq nar, aqgeu jeq nga aernar, marmarni bof-eu deuq jawr nga. Nar oeq deuq tiqdeuq nar aqsur ngaq siq-a ma, purcawq deuq jawr nga nar lawq. Ok, aqgeu deuq jawr lawr khawf aqgir bof lar ma de pov-aq. Aqjeq-a, daqter aqgeu jeq jeq-eu bae lar. Laf, nar, ngaq ter lawr. Anq-anr aqjox bof-aq. Hawr-eu, nar ter-a jeq-a, terghanr, lanr, arlawq, ok, aqsur-aq boftaq nga lanr. Nar, heupov-aq, daqter-a jeq-a, nya, nar, nya aqjox bof-aq lor mae-aq. Nar daqter lawr. Daqter mir-aer siq nga ter lawr. Or ter, terkaf, nyoq, lanr, nyoq. Aqsur teulof bof dzeur-e. Aqjeq laer bof-euq nar yawqghaq yawq heulof mawrbof ngeur nar, aqgeu mawr gar dov yaf-aq. Yaq mawr gar dov yaf-eu nar aqjeq laer yagui-a teu. Lanr nof laer gui nga de maqawq de, lanr nof maqjav lawr. Ok. Nawmaf siq-ir heu hawmawr maeq-a lawr, heu nar aqkaqzaq deuq-aq arjeq lawr, bofdzaw ngae aqkaq sanqbof maeqdanqbae ngae, paqka waibawq lawr ghawqmya siq jav mae lawr lawr. Aqduimaf heulof-aer doeq smr jeq zeur nae khawf lawr. Heumawr nar daqter nga de, heumawr nar nga ter nga de, heu nar ternanq terghanr nga de laer aqduimaf heulof maeqler nar khawf aqyawfmaf siq-ir nae noeqtaq nya nar yawawq paq laer khawf ni tiqkanr mae-a lawr, artiv maqgor lar-eu deuq nar lawr. Ok. Lanr nof laer aqsur bof-eu lanr nof laer jawrma mawrbof-a laq. Or, maqyawf lar jeq nga de. Kalizaq tiq ghaq jaqmyawf maqya myawf-a de maqawr de. Ok. Lanr nyof laer bof dzeur mirnae pov-aq, narmaer banq laer tiqpov bof sher. Narmaer banq-a lawq. Aqjeq mirnae banq laer kur ngaq-a lawq. Ok, narmaer banq. Taqnar maqlor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. เฉลย เฉลย Taqnar maqlor. Heupov-aq aqgeujeq nga, daqter nar aqgeu mawr-a. Nar, nar lawr, khoerjeq nar lawr. Nga ter, aq, ter, terghanr jeq-a. Terghanr nar, nar lawr. Ma, nar ter, khoerjeq nga ter, aer, ter, ghanr aqjeq-a, maer, nar lawr, ba, anq, ter, nanq, banq, nar, maer, banq. Ok. Aqduimaf daqter, nga ter hawr-eu tersar heudeuq aqjox beugar laer siqnya ngeur nar bof nya lar mae-a lawq. Heujeq aqgeujeq dzawza-aer nar-awq, yama-euq heujeq lawr, heugar deuq bae aqjeq-aer kur-a laer dzawza-awr nae heu aqjeq laer kur-a, dzawza-awr nae heu aqjeq laer kur-a laer dzawza ma laer naeq le de-a lawq, heu bof nae-a lawq. Ok, bof tirkar-eu maqir keuv aqduimaf yawbae pov heujeq bar, bof tirhar teukaq-anr bae ya of khof lar-a lawq. Dzawdeuv ngaq-anr bae of khof lar-awr nae aqkar nawba yaerbof bae khawf par sheuqghae maqsiq-a lawq. Yawbae aqduimaf tersar heudeuq gui maqlawr lawq. Aqjox-aer yagui la, tersar aqjox ya aer la laer lawq. Heupov-aq, dzawdeuv ngaq nar yawawq awq-aer gui nyani gharduq nga. Heujeq ปี 2 ปี 3 deuq beu guisheu nya lar-eu paq lawr. Teumirnae ปี 1 bae ghawqshaq gaq-awr nae par ทบทวน lar maqsiq de. Sanqbof pardmq zeur-eu poeq maqkhof lar nga maqngeur nar yawtaf navluf maqir nar lawq ngeur mae-aq. Aqsur-aq irkanr bae ghofler-awr nae heulof baftaq-awr nae uqzar heujeq uqghmq uqmov baftaq-aer bijav ler. Maqngeur nar nawr baf-aer laer oe ngae tiqjawr khaqlaer dawqtawvluf gardav taq-awr nae jav mq nga laq. Tov lof ghae mae ma nga teu. Ok, dzawdeuv ngaq gui dzaw dzaw-eu arlawq. Uqdzan jeq laer ngamaf-awr, daqter-anr ghoe-awr gui dzaw-eu. Daqter nar aqgeu mawr bae aer-a. Haeq heugar heumawr lawr, heu nar daqter nga. Maeqshi paw jav-eu mawr lawr, daqter. Maeqshi jawr-eu tsawrhaq yadaq mae laq. Irkanr lafkhoer jawr-eu heujeq uqdzan ghaq yadaq-eu ghaq aqsur-aq. Aqda ghaq sheuqghae yawmuiq nar-aq aqda ghaq yadaq. Aerkhawf ni, aqma ghaq ya sheuqghae ngeur nar khawf aqma ghaq yadaq lawr. Aqsur aqdaq mawr daq-iq laer teulof mae laq. Ok, daqter nar maeqshi paw jawr nae aer ma ardanq baelar-eu mawr nga. Teumirnae teugar dawqpae taq-awr nae gui dzaw nga arlawr. Ok, gui hawsher nar tiq nyiq smr, ba, la, ma, mq, cif, bya, Aqsurghaq heujeq kawv-eu กอไก่ ขอไข่ ในเล้า laer tawr-eu lof-aer tawr taq jawr maqsiq de, ปี 2 ปี 3 deuq arlawq, teulof durler-iq nga arlawq. Balama mqcif bya, nawmaf heugar hawmawr ma laq? Heugar deuq nar, bofkar taq ngaq lawr arlawq. Ngeur nga laq? Heu nar, yawawq awq-aer bigui-eu gharduq bofkar taq ngaq. Aerkhawf ni marmar dir aqduimaf bof gar keuvler nar aqjox yabof-a. Balama laer gui nga. Heulof yabof nga. Tov heulof toeqkar taq nar jeq gharduq-a jeq laer, bi tserpav nya-eu lawr, aqgeu mawr-eu gharduq, aqgeu mawr-eu gharduq laer lawr. Yawjeq majeq nawq-eu zaqdeuq aqsurghaq zaq ป.1 ป.2 oeqpaq oeqma ป.1 ป.2 dzaw-eu hawmawr ngeur nar, aqyawfmaf-euq sanqbof armawr laer yawpur yawlir-aer shaevmawr lof-aer maq, yawpur pur laer maqghae-a arlawq. Aqjeq nga nar laer arkaq taq tsaq-awr nae heulof janr taq arlawq. Nar, heumawr nar jeq nga, ca guisher, car, laf, carca zaq nar lafnoer lafkhoer nae arsaq saq-eu noer-a jeq aer. Teumirnae dawq heu nae ghawqmyani jeq hmq nya nga arlawq. Lafnoer garkawv mirnan yaerbof dzawzaq deuq naeq-aer heujeq sanqbof maeq ngae lawr. Aqjeq mirnae heu noer bae aqjeq-aer kur-a deuq bae-a. Heu noer bae, lafbaeq baeq-eu noer lawr. Aqjeq laer kur-a heu noer-anr. Aqjeq mir yadaq nga lawr. Aqjeq mirnae noerdaq laer kur-a heu. Lafbaeq yadaq-eu mirnae noerdaq laer kur-a jeq-a lawq. Teu khawf tiqkanr mir-a nawr. Heu noer nar jeq-aer kur laer. Lafma nar lawr. Toeqcae nar lawr. Noermanr nar lawr. Noerdaq nar lawr. Carcaq. Aqsur-aq carcaq car nya-iq. Aqjeq-aer car laer, carcaq car, noernoeq noer, siqpoeq bawr, siqloer bawq, lafma buir, laf zaqdaq, laflanr, laflanr jeq laer, laflanr tsanr nar lawr. Kawqdeuv yar aqgeu deuq-a, naeq yar aqgeu deuq jav gar deuq-a. Aqgeu gar, haeqgar jeq ni ma. Toeqmir jeq nga, ngar ardzaeq laqkhaq caer mirnae. Ok, kawqdeuv yar nar lawr. Deuv, lafov dzer nar lawr. Tseuv laq, tsaev, tsaev lafov dzer ma-awr. Deuv lafov, tsaev lafov nar lawr jeq-aq. Or, saqlar mir-a le pov-a. Aer, nawr lardav nae carnaeq lar siq kawrlar-awq. Maqpar geuf nya mir-a ngar. Orjeq aqkar dawqmaeq-aer nga laer orjeq heudeuq maqnoeq taq jir-anr le lar-awq kawrlar-awq. Lar-awq. Lar-awq. Kharnov aryuif car gar yawpaq narhaq le. Ghoe lar-awq le. Maqngeur nar ghanr hawq maqbi dzaq-ir le nga. Lardav-awq. Zaq-ar lawr ngae aqma car-eu maqya gaq nar iqnan yagaq nga lawq. Teumirnae aqsur-aq naqgaq dae mawf nya kawr dae-awq-a le-a lawq. Ok. Carcaq car nae aer-awq-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma le. Iqnan ya khoer haeq gar guiqlanq heu bar nae Miqyaer sheuqghae baqdanae yadav lar nga-awr. Mqpar nya nga. Ngaq tsawrmyanr laf. Ngaq tsawrmyanr nar-aq miqtsmr lar kur-e. Miqtsmr. Miqtsmr. Nar hawjeq armyav khof khawf lar-eq. Ngaq tser shiq. Aqjeq arjeuq le. Byeuf-tser. Byeuf-tser aqgeu pu nae oe. Maersaqlaer nae oe ma. Ok. Danqlar ma. Danqlar ma. พร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ Carcaq car, noernoeq noer, siqpoeq bawr, lafma buir. Siqloer bawq gar ir byawq-aq. Siqloer bawq, lafma buir, lafzaq daq, laflanr canr, tsaev lafov, tsaev baf pu, tsaev lanr kanq, khov maeq tanq, khov maeq, khov maeq luf, khov pur seuq nar, khov pur seuq, ตื่นเต้น ตื่นเต้น Nar hawq bu myav, car naq bawr nyoq khov deur cur kuv cur nar yur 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 yur. Tiqpov siq. Tiqpov siq uqshoe ardzaeq duiq taev dzeur ngaq, yawdzuq dzuq nga. Mawrdo nyiq nyiq mir-a de arlawq, mirluv luv lar ngar saq arlawq, ok. Hae, ngar hawrjeq ngar bafnaeq nya. Nawr ghaq nar aqlaf janr-awq ghaq-eu. Ok, jeqhuq tsawq ghaq mae, car tsaq car nae. Car tsaq car, noer noeq noer, noer noeq noer, siqpoeq bawr, lafma buir, lafdaq. Siqloer bawq taef-aer bi caev byov mae nawr. Tiqpov siq. Car tsaq car, noer noeq noer, siqpoeq bawr, lafma buir, siqloer bawq, lafma buir, lafdaq daq, laflanr canr, taev laf. Nae, aqyuif-or, nawr aqgeu ghaq kurdav mawf nya. Aer-awq ghaq ngar kurdav laf naeq nya, aqgeu ghaq kurdav mawf nya. Aqyuif aer nya. Lar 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 aernar aqyuif aer nya. Jeq. Ha. Sharnoeq ma nae guijer maf-awr nawr le-awq ghaq nawr le dav gar nawr daq-awq aer ya lawq. Ok. Tiq ghaq maqlar dav naeq laf nawr maqbeu. Aqgui sher gui sher aer-awq. Car tsaq car, noer noeq noer, siqpoeq bawr, siqloer bawq, lafma. Ngar khar noeqtaq nya lof nawq-eu heugar tiqkhaeq cawba keuv nya, ok, tiq nyiq smr. Car tsaq, nawr jir aer-awq lawr. Car tsaq car. Noer, tiqkawv lof-aer aer ma aer ma lawr. Tiq nyiq smr. Car tsaq car, noer noeq noer, siqpoeq bawr, siqloer bawq, lafma buir, lafzaq daq, laflanr tsanr. Aqjeq laer? Kawqdeuv yar, tsaev laf-oq, tsaev baf pu, nar lawr, tsaevlanr kanq, or maeq tanq, or maeqluf, or pur seuq, navmaq mae, hawqbu myav, car naqbawr. Aqjeq laer? Aqjeq laer kur-a gar? Aqjeq laer ngaq byav pyawq-a jov hawlar nga nar, teunav nar lavmar nar khawf shaqlar le maq-awr lawq. Aqjeq laer kur-a laer gardeuq bae. Car naqbawr nar lawr. Nymq laer. Nymq khov deur. Heulof geu jeq nymq khov deur laer mae-aq. Tiqghaq maqlav mar peuq ngaq gar jawr deuq beuq aqjox-aer. Nar heugar deuq. Aqjeq laer kur-a laer gar. Car naqbawr. Nymq laf nymq laf. Ha? Ha? Lafkhov deur. Arlawr lof-aer kar kar lof-aer lafkhov deur. Nar lawr aqjeq laer. Nar khoergar nae nar aqjeq laer yagur-aq. Aqjeq laer. Curkuq cur lar. Aqjeq zur-aer maqsiq mir-aer tiqjeqpaq laer. Curkuq laer. Aqjeq curkuq cur dav zur laer mae-aq. Awq, laq. Ok. Tov mae, aqyuif bae lafkhawf taev naeq sher guiqlanq huiqma laer arlawq. Ok. Aqsur-aq parlar dav-ir siq-eu pov-aq, car tsaq car. Lar-awq hae. Hae. Lar ma dzer arlawq. Ok. Yawpaq nar-aq de pov-aq, yawmar jeq nga lawq. Yawqghaq yawnar luf-anr yawqyawq lafkhoer uqduq tanq ma de, Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer nae laftsaf ma arlawq. Ngar nar uqlor ma le de, aerkhawf tsawrmuiq guq le. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Jarlif lafkhoer nar khawf Irsaqtaf laer kur ma de. Aerkhawf ni ngaqma nae kur naeqlaf ghaq bu cav laer kur le. Tsawrmuiq ma le de, tsawrmuiq ma. Yawqha gui yawqjeq nya aerlawq, ngaq ha uqlor nar tov lof gui maqngeur. Car tsaq car, noer noeq noer, siqpoeq bawr, aqler bawr, lafma buir, lafyaq daq, khofdeuv lar, tser lar kov, tser ma, maqngeur nya siq. Car tsaq car, noer noeq noer, siqpoeq bawr, siqler bawr, lafma buir, lafyaq daq, khofdeuv lar, deuv lar kov, tser baf pu, caer lanr kanq, haw maeqtanq, haw pur seuq, nanrma maer, hawq bu myav, tser naq bawr, yur yur laer sawr jur naeq le ngamaf. Haeq teulof gui le. Yawqha gui yawqjeq nya aerlawq, khoer maqdur ler nya lawr. Ngamaf uqlor nar heulof gui ma de, uqlor ma nar de. Ok, ok. Uqlor ma ส่งประกวดแล้ว aqjeq kaq par jawr-aer siqkawr lar dav-awr lawq, aqkaq sanqbof dzaw mirnae, arbyaeq arbyoeq laer heulof-aer arbeq laer heulof durle heu lar-awr. Jawr mar siq-aq, aqda deuq, aqda deuq aqsur-aq lar-iq. Ardov saqlaq-eu gardeuv-aer dovle khoerlar laer ma, awr maqngeur-a lawq. Ok. Nawmaf-anr bae aqjeq mawr lar nya. Carcaq car laer gui taef aqgaq irkeuv maqsiq saq maqbuq tiv-a lawq. Khoerjeq aermawf ngeur nar, tiqpov nar aqdui ha arbof maqbof taq nar lawr, nuinoeq nae noeqtaq-euq ngeur nar, tiq ghaq tirghaq tersar ngaeqdov lef-eu maqdur ler-eu mirnae, heulof-aer jeq mae, khoerlof-aer jeq mae, or lo mar laf-aer ghae-a. Nar teumirnae, boftaq-euq ngeur nar, yawmar beu arcuiv mardzaeq mae lawr lawq, yawmaf khawfni maqdzaeq. Ok, ngar uqshoe ba yaerbof dzawzaq deuq-eu bae sanqbof maeq gar nae ja tawf laf-euq nar, lafnoer lawr, heu noer bae aqjeq mirnae noer daq laer kur-a laer aer gar nae dawqcar car tsaf laf-eu ghae-a lawq heu. Nar, aqjeq mirnae lafbaeq heu hmq bae yabaeq-a laer heulof-aer narhaq-iq, aqjeq mirnae yawnoer yawr maqbaeq-a aernar, aqcawq hmr-aer barzir gardzanr ka nae sharnoeq-euq ngeur nar lawr. Heugar deuq-euq noerdaq-euq shiqshiq cav heu nuima naeq-aer tiqdawr le tsaf-euq shiqcav jav-eu mirnae nga laer aer nga. Aerkhawf ni iqnan sarkaq aqcawq nae povtser-eu ngeur nar, shiqshiq cav yawqnoer navluf nuima-anr bae le-eu mae laer lawr, aqyawf tiqgar le-eu taef nga lawr. Tov-awq ni heu hmq nar, heujeq hmr ngae barzir gardzanr ka lafkhoer povtser bae bae ngae nar, vein of love, เส้นเลือดแห่งความรัก laer teulof kur-eu mirnae, nuima-anr beu lafbaeq maqnyaef baeq-ir nya nga lawr lawq, kandov nar shir beu-a lawq, maqma dir-a lawq. Teumirnae heu noer bae nyaef baeq geuf nga laer heulof-aer jale carcaq car lafnoer garkawv-awr tafler-awr nae, saqlaq deuq maeq ngae aqduimaf yagaq haw-eu bawr laer aer ma lawr lawq, yawqnoer yawr aqjeq mir maqbaeq-a, heu noer aqjeq mir baeq la laer heulof-aer lawr lafnoer garkawv tafler-awr heupov-aq, daq, ter, aqjeq tersar nga heupov-aq, daq, guisher, darhae ma, bawluf-a, ok, nar lawr, gaqlaqzaq, tsawrganr myaq, aqnymr bae aqkaqzaq khawf tsawrganr ghawqnarni myaqlar lawq nar jeq nga ha tersar, hageuf ma, sanqpaq nga, nar lawr ja, jav ghaq khaq pyaq ngae dzaq-eu, jav ghaq yawkhaq arpyaq pyaq ngae dzaq-eu mae. Haeqsher nawr heu kof dawq taef-aer uqshoe laer ghawqmyani ngaeq-euq khoer jawvluiv luiv-aer khawf teulof-aer janrnya ngaq lawq. Heu nar zaqnyir zmqdawq nganrsanq-anr khawf durler mya lawr lawq. Nar jeq nga ka, kadzaq yamq, yaerghanr yamq heu nar heujeq saqlor arjeq-euq aqma arbar nga. Maqmawr haw nar gardeuv yamawr-eu gar yageuf nga lawr. Aqma mawf, aqma mawf ngaq bae aqjeq laer nga aernar, khoerngae ba ngaq bae kaqpov yawbyuq yawbyuq ghae gar yawduir ma ya le-a le. Nar heu nawmaf ปี 2 ปี 3 gaq dzeur-eu jeq mae nar, India-eu lafdi tiqdeuq jav mae-awr le laer heujeq lawr. Nar khoerngae aqtov lof tiqjeq tsaqle gar dur-aer, aqnymr dm nar nmr yama dovle gar awq durler-iq jeq mae-a lawr. Aqgeujeq nga nar, ngar tiqnan khoerlof ghae-eu heujeq lafdi kaqpov gheudmr nae can le. Nar, khoer hmq nar, aqcawq yawcav beu lawr aqjeq nga nar, haeq gardeuv bae laer arcuiv cuiv laer pyaeqdav-awr nae aqyawf ha heulof awq baef taq nga lawr le. Nar, ngaqma mawf maqhaw coer pyeuflar-euq jeq-a le. Aqjeq laer nga nar, aqbur tir teughaq laer-eu, aqgar aqcawq lafghaq caer taef-aer gheu gheu-aer dm nya-eu maqsiq teu-aq laer, kaqpov heujeq lawr lafghaq yawmuiq teu myavni jav maqbaw ni lafghaq caer gheu gheu dm ngaq-a le. Aqma mawf teu ngar mirnan nanq hawr nae zeur laf laer taef-awr maqsiq nya ni lawr. Aqyawf gharduq nar yawqnav nar yawcav hawr nae aqjox-aer paq nga laer เรียบร้อย laer ghae-eu yapyeuf-eu lawr. Teulof yaghae nga laer mawf nga. Teumirnae aqma mawf nar, maeqtsoeq dm khawfni-euq yawmuiq paq-aer hawr nae, kharngeur-eu jeq kadzaq kardawr jir ni-euq yawkhav-aer laejae coer-a. Khoerngae ba meuq-eu lafkhoer jawr ngae lawr, บ้านแค่ ghaq-aer bae jawr-iq le. Nar, aqnymr sarkaq nar beu irkanr maeqshi beu yarmof ka mae lawr lawq, bi haw muiq-eu laer yawnyoer nyoer laer laer taeq di taq-awr jav-eu, aqma mawf nae hawpaf kadzae naeq mae-a lawr. Aqmuiq paqlaq nar aqjeq nga nar, aqma mawf-anr bae aernaeq-awq ler teugar deuq nae taqbi le dzaeq laer lawr, yawf yarmof shirjir nga laer lawr. Nar aqma mawf nar aqjeq-aq, kadzaq kardawr gar hawpaf hawqnyoer dovlar gar teulof-aer noeqtmq mirnae, heu nar aqma mawf mae-a lawr, dzaq-eu jeq yawjawr navluf jav-a lawr. Kadzaq yamq yaerghanr yamq aer-awq, aqma mawf gharduq nar yawyamq navluf kadzaq-a yamq pyeuf-a lawr. Ok, la nar jeq nga, Larluf-aq gar taeq nga. Nar lawr. Marheuzaq puiv jaf dzaq. Kar-no narghanr bidzaq ma de, aqsur marheu puiv nae oe laer arlawr. Ke nar jeq nga. Narhaq yawq aqyuif dawq. Ke nar lawr. Par geuf ma yawmuiq nga. Nar lawr. Saqlaq ma yawnya nga. Taq tersar. Taq ja cawq maqngeur dawq. Nar jeq nga. Yama zaq muigar gaq. Heu khawf yama nar, aqkaq yaciv tersar jov ma laer, yaciv aqma deuq lawr jov ma. Yaciv ma deuq aqjox ma. Aqyawf navluf yapoer aqjox doe-a tiq nyiq smr. Or, narhaq-anr taq mya, narhaq-anr taq. Ok. Heupov-aq, jeqhu bof hawlar ma. Kawv toer loer joe laer bof nya nga laq laer lawr. Ok. Saqmaqbur butir teu yama laer gui gar nae aqjeq mirnae yaciv laer ur-ir ngaq aernar, yama heudeuq-anr khawf yama laer kur nar, yaciv aqma-anr khawf aqjeq kur-aq, teumirnae maqde aqgar sheuqghae maqnya laer taqdur. Heupov-aq, yama aer keuv gar nae yapoer jeqhu ghoflar ma. Yapoer tersar kawv, kawv laer ma lawq. Kawv toer loer joe laer bof sher. Ok. Bof-awq. Nawmaf noeq-eu teu maqbof-a, aqjox bof nya-eu bof nya. Kawv toer loer joe laer lavyaef ghae ngeur nar. Ok. Kawv, kawv laer bof lawr. Gawqdoer loer coe laer maqngeur-a le, aqkar nawr bofdov-a ngae. Kawv toer loer coe laer bof le, ok. Aqkar nawr paqlav-euq yaciv hawr-eu aqkaq yaciv tersar durler nga laq laer narhaq lar ma lawr deuq pae-a. Hawr nae taq-eu yaciv jir aqjox manr nga laer lawr. Ok. Bof-aq dzeur ma laq, kawv, aqjox bof-a kawv. Ok, aqsurghaq heumawr nae danqbae-eq, heumawr nae aqsurghaq bof-eq. Yabi diqsaef nga lawq, yaciv kanqlanr yayeuf tsaev nga lawq. Aqgeu jeq nga nar, aqsur heumawr nae danqbae nar, kawv aqjox bof-a nar, awr, terkaf, kawv, tsawrhaq kawv laer kawv dzaq-eu lof lawr. Kawv nar, toer aqjox bof-aq, tersar ngaeq nmr awq mya lawq. Siqnya deuq jawr nya le. Ta, oe, ter aqjeq laer, terghanr, terghanr laq, terghanr tsaev laq. Terghanr nae jeq uqgui sher yawqha navluf tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Kawv, kawv toer laer gui nga le, terghanr nae nar kawv toer. Teumirnae aqjeq nae yageuf-a, terghanr tsaev nar beu, kawv toer. Yawjeq majeq ngaq tsawrmyanr bur tir laer nga lawr nar beu arlawq. Aerkhawf ni boftaq nar, bur tir, tav laer heulof-aer dov nga, tersar lawq. Ok. Kawv toer nar, loer aqjox bof-aq, la, oe, ter, terghanr laq. Kawv toer loer laer nga, loer laer bidov-awr nar, loer nar aqjeq siq. Coeq laer yabof nar, arjeq ngaeq lof beu maqbof jir nya mya lawr. Coeq nar aqjox bof nga. Ca, oe, ter, terkaf coeq. Guiqsher nar dawqtawvluf tiq nyiq smr. Kawv toer loer coeq. Yawqha navluf yaciv yapoer geuf nya mya lawq, tersar bae narhaq ngeur nar lawq. Ok. Teumirnae aqduimaf bof nya ngeur nar lawr, heujeq laer birpav nya ngeur nar, aqgeu jeq boftaq noeqtaq-eu gharduq heu awqdzaeq lar mae. Aqyawf jeq yawq heujeq lawr, aqcawq dawq dzaw-eu khawfni cawba nya-ar lawq. Aqkaq-eu yaciv yapoer nar tov lof-aer manr-a nar, heujeq taq-eu yaciv yapoer nar aqjox ma. Laer hawsher tiqdeuq manr-a. Taq-eu yaciv, heujeq siq-anr teu, heujeq dawq teu aqdui ngaeq-eu maqdur ler ngar sanq-anr jeqzaq tersar manr dov laf nga khawf maqdur ler-a de, aqyawf jeuq aqyawf arlawq ngeur mae-aq. taq-eu nar, aqjeq-aq การ์ตูน dovlar mae-awr le, nawmaf zaqdeuq haw maqgaq haw-aq laf, aqjox manr-a, yaciv yapoer aqjox manr-a. Egg aqjeq-aq, egg, egg, egg laer manr-eu jeq yaciv taq-euq nar, aqdui paeq-aq nar jeq-a laer, kawv toerler coeq aqsur ghaq tsaq-aer jeq nya. Parlar-eu aqjeq laer manr laer siqnya ma. Parlar-eu nar, cock-a-doodle-doo laer manr-eu jeq maq-awr. Aqgeu ghaq arcuiv tsaq dzaeq jeq nya. Aqkaq jeq mya lawq, arcuiv tsaq dzaeq-a. Nar, yaciv yama nar aqkaq jov-aer manr-aq, gawqdar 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 laer manr-eu jeq. Nar taq-euq yaciv ma jov manr nar, taq-euq yaciv ma jeq-aq, กระต๊าก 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 ใช่ไหมคะ Parlar-euq nar, aqjox manr laer siqnya ma. Aqjox manr nae, klak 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 laer manr-eu jeq. Teumirnae maqdur ler nga. Aqdui paeq aqzaf jeq laer manr, aqkaq aqzaf jov manr-a. Oe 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 laer manr-eu jeq aqkaq aqzaf nar. Nar, taq-euq aqzaf nar jov manr-aq, taq-euq aqzaf jov manr-aq, ud ud laer manr-euq nga. Nar parlar aqzaf jov manr laer siqnya mawf mir-aq? Maqsiq nya mawf-eu jeq nga lawq. Parlar aqzaf nar, oin oin laer manr-eu jeq. Teumirnae maqdur ler-a le. Yawqjawr yawq, teunav nar maqshar noeq haw-euq beuq-a lawq. Aqcawq-eu jeqzaq hawr aqkaq jeqzaq-aer ngae, yama aqjox manr nga laer-aq, yawqha yawqha pov-ir-awq ghaq de, ngar jir maqpov laf-a lawq. Ok, nar heu aqjeq nga tersar, zaq guisher, zaq zeu-awr ngaqshaq nyaef. Nar lawr, bya-a lawq, tersar heujeq daqter nyiq mawr deuq-a lawq, ardzm ardzm lawr-a lawq, guisher nar tiq nyiq smr, byaqdzanr ma, yawbaer nga. Aqduimaf heugar heumawr maqlaq gardeuv bae, heugar heumawr hawr heumawr maqdur ler nga-a lawq. Laftav mawr nar aqjeq laer aermawf nga aernar, tiqkhaeq naq laer aermawf nga. Byaqdzanr ma, yawbaer nga. Teumirnae heu hmq bae dawqnaq laer teumirnae kur-euq maqlawr, tiqkhaeq bi naq gharduq. Arlawq, nar heu hmq nar beu arsaq saq-ir-eu gharduq nga lawr. Ok, dza arlawq, guisher tiq nyiq smr. Kuir mae nawq nar mya arlawq, tiq nyiq smr. Myavnuiv ma hawlar nga. Nar nga arlawq. Ngaq bawq law caev byov shaw. Nya, nya khanqguq dae khanqtsawq pya arlawq. Pyaq lar-a yanrpaq nga. Nar shar, shardzaq ghaq yawshaq zaq nar tsaq, tsaqler ngae yawmuiq mae. Nar lawr, khaqdzer zaq dzan bawq taq. Aqduimaf gardeuv aqjeq kur laer? Aqsur-aq, cavkanr laer kur-eu jawr-eq. Aqsur-aq cavkanr, ok, cavkanr taeq-ir ma. Nar aqsur-aq, tsaerkanr laer kur-eu jawr-eq, tsaerkanr taeq-ir ma. Tsaerkanr laer aqsur-aq kur-eu nar, nar uqshoe aqjeq laer kur laer nawmaf maqbaf deuq aqjeq kur-eq. Jabawq, tsaerkanr, caevkanr, cavkanr, nar jabawq, nar gardeuv nar aqjeq aer nga, dzanbawq, aqjeq laer kur mawf kur-eu gar aer ma laer lawr. Uqduq taeq-ir ma laer nar jeq gaq. Kawrsaev-eu ler nar khaq zaq-ar lawr ngae uqduq taeq-ir ma aer nar laer taef aer mae arlawq. Uqduq taeq-ir ma dzawq-aer nar uqduq tsaerkanr maqngaeq jir mirnae nga arlawq. Nar gha aqjeq nga, ghaqler ma, ghaq anr nya. Heu nar yawf-aer gui-eu arlawq nar, ngar ter-anr ghoe-awr guidzaw-eu jeq de. Tiq nyiq smr, aqkaq ma, yawbym nga. ngeur mae arlawq, kaqma yawbymr mae arlawq nar, e nar, ershir jawr nargawr lawr. Aqnymr bae heujeq ershir nargawr teunav nar maqya gaq nga laer dur-eu, yawqha navluf kaq-awq ya hawmawr-eu paq arlawq, caer maqmeuq-anr bae aqnymr bae tiqnan nyiq ghaq goqmawr nga laer teulof-aer aer nya lawq. Nar teumirnae heujir ni-euq aer ma, oqkhof lar laf marmaer nar jav javluf nga lawr. Aer-awr ni caer maqmeuq-eu bae aqnymr arcuiv teu garkawv khanqlanr luf gar dur nga lawr. Ir, ir ma dawq, oe caw yawq, tiqkawv lof ir mawf lof dur nga heu nya. Taq oe laer ngar dur nga lawr. Ok nar lawr. Or, of, yawq, tiqkhaeq dawq. Oqsoeq aqjeq mirnae siqbyov nga nar tiqpov navnav aqduimaf dawq ngaeq ngae beu. Or, of, yawq laer heulof khawf aer ma lawr. Or, of, or, of navmaqtser arlawq. Ok, tiqkhaeq dawq. Ok, nar jeq nga uq nar, uqduq kawf, yufkhav mawf. Aqkar sanqbof dzaw nya laer heulof pyeuflar-euq nya laer taq aer siq arlawq. คาบแรก taef-a de maf-awr nar, mq khoertav, mq dmr jav, nar lawr. Awq lar nga, pyav dzaq ma. Awq lar nga nar aqduimaf dawq ngaeq ngaeq ngae beu ngaq laer heulof-aer bof nga lawr ter nanq nae arlawq. Aer-awq ni, yawqjawr yawq nar, bof bof gar nar beu ghawqmya pov haeq laer bof-a lawr. Yaerbof lafkhoer-euq nuinoeq nar lawr. Awq lar-euq nga. Nawmaf mawr mir-a laq? Aqjeq euq hawr nae nga heu, yawqjawr yawq nar, aqjeq lawr aqduimaf arbof bof gar nar ngaq laer yawnymr nymr laer tiqpov taef-aer maeqshi-euq heu mawr deuv tsaev mirnae narhanr paw dawq ur ir taq nga lawr. Teumirnae teulof nga de nar aer tiqkawv lof gui ma. Aer naeq yawq ngaq-euq dawq nar jeq nga. Eu leu ma sheugheu la, sheugheu lawr sheugheu laer gheu gheu naeq gar. Tiqpov nav yawqha nuinoeq nae gui nya de, eu leu ma sheuqghae la laer lawr. Ok, nar uiq, uir yoer nya maqngeur nga. Ok, nar lawr. Anqdzaq yawq taqpar dawq nar jeq nga. Oeqlanq ma ciqka la. Heu yaerdawq khawf nymr oeqlanq nga dur ma nga lawq. Aqnar heu tersar aqjeq aqgar-eu mawf. Aq, uiq laer laq, uiq laer laq, uiq laer nar ghaq de arlawq. Ok, shuir, uiq lof-aer guisher tiq nyiq smr. Uir, uir manr, danr diq ganr, aqyuif aqyif. Nar jeq nga, aqyuif arlawq, aqyuif saiq zaq, taiq tsawrhaq arlawq. Nar, heu nar jeq tersar nga, aqyawf guisher nar, ao, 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 aqkuiq, gar-eu, yawnya myav yawnya arlawq. Ok, arm tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Aqlizaq, amq laer dzaq. Ok, heupov-aq, awqshoe yawawq-aer guidzaw dzaw-iq de. Heupov-aq sanqbof guidzaw par dzaw maqsiq. Heu nar khawf yawawq mae. Boftir khof khawf yawawq mae arlawq. Heu nar jeq laer nga. Aqma, aqda nar lawr. Aqma, aqda, ma, da, eu. Heu nar beu dawq yawshuif deuq aqjeq jeq dzaw lanq laer nga lawr lawr. Heu nar jeq nga. Aqlaf, aqlaf, aqda, aqlaf, aqma, aqlaf. Aqjeq janr teu nar bofsaef nga teu laer noeq paq lawr. Guinya lar-eu tsawrhaq deuq heu nar marmar-ir nar, bi guidzaw-eu gharduq lawr, aqdui ha arbof armawr tserpav nya nga laf laer khoer-eu gharduq nga. Teumirnae heu nar beu guinya lar-eu tsawrhaq deuq nar nymr gawq gawq lar paq ghae. Aer-awr ni guidanq bae gharduq nar, arbof armawr tae tsaq nya lar lawr. Aqli gui saer tiq nyiq smr. ไม่ยากเนาะ โอเค Caevdzeur caevdzeur khawf ir ma de, haeq gardeuv haw ma. Armir gui saer. Myav, myav, aqgeu aqgeu gar gui-ir maqsiq myav lawr. Armir, aqduimaf dawq ngaeq ngaeq ngae beu. Aqjeq laer, armir laer taef-aer khawf aer ma lawq. Aer-awr ni tiqpov nav, heujeq arbof bof lar ngae, armir laer khawf bof-anr, paertanr hawr-eu paertanr lof-eu khawf ni durler nga lawr lawq. Nar haeq gar dawq heugar hmq bae hawsher ma-awq. Teugar teu hmq aqjeq mirnae jav-euq laf teu, aqjeq laer aermawf-eu laf. แสดงความเป็นเจ้าของ aqsurghaq yawsanr pyeuf-a laer teulof-aer aermawf nga lawr. Ngaq-euq aqli-eu, ngaq-euq nuima aqjox bof-eu nawmaf myaqmyaq myaqmyaq nar haeq laer bof nga laf. Ngaq-euq nuima heulof bof maqngeur laf. Tov ni yawsanr pyeuf-eu aernar, ngaq-euq nuima Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq tsawrhaq. Nar teumirnae, heugar heu nar lawr, marmar-ir nar aqjox yabof nga, ter nanq dawq ur nar aqjeq-a, Miqyaer-euq tsawrhaq laer lof nga. Teumirnae, aqkar nar arbof bof ngae, hawr-eu zmqtaq, zmqtaq-aer mae siq zmqtaq de. Haeq gar deuq bae mawrlar nga lawr. Aqma-euq laer khawf ter nanq-anr, aqda-euq laer khawf ter nanq-anr, nar aqli-euq laer khawf ni ter nanq-anr nga laf. Nar, haeq gar armir lar-a laer gheu tsaf-aer mirnae lawr, aqcawq dawq heu navnav-aer maqjav nga, pala gharduq yawshaq nga heulof-aer jav-eu mirnae, lar-a, lor-or laer heulof-aer heu lawr. Nar teumirnae heu nar byanbyan ni aqli-euq armir lar-a laer maqgui mirnae lawr, lar-a laer gui-euq mirnae, yawnymr nymr laer heugar kawv tsaev-eu tiq hmq ur nga lawr lawr. Hawtsaf-aer ma de. Aqbur guisher, aqbur lar-a, aqli. Yawnya mir-a yawnya nar heu lawr nar, jeq gui nga. Nyaef-a, aqli, armir-anr nyaef-a, aqda, aqma, aqli-euq armir-anr nyaef-a, aqbur, aqli-euq armir-anr nyaef-a. Armir-eu mawr aqsur-aq-euq armir nya. Guitsaq laer ghae, ghawqmya pov aqduimaf aqkar dawq gui aqjeq shaqlar nga nar, guitsaq laer ghae nar aqjeq gui nya heu laer maqnoeq mawr nyani khawf ghae lar. Heujeq bae hawlar ma haeq. Aqli hawr-eu armir nar beu, arghaq hawr nae-euq jeqzaq lof durler nga lawr. Arbof bof ngae aqjox janr nga aernar, aqli armir maqngeur, aqli laer janr nae dawqnaq laer dawv-awr nae lawr. Nar armir-anr nar nyaef-a, bofsaq-eu ngeur nar, narkhan pawpav jeq-a dawv-a. Dawqsaq heulof dawv nga. Aqli armir-anr nyaef-a. Nar yawjeq majeq, Miqyaer ngaq-anr, ngaq-anr gaq mae. Nar dawqsaq heulof saq nga. Mawrlar mir-a laq? Miqyaer heugar heu maqur nar beu Miqyaer ngaq-anr gui-aq gui nya nga lawr. Aer-awr ni toeqpav-eu gharduq aqdui ha nar, aqkar dawq nar, aqsurghaq-anr aqjeq ghae la laer heulof-aer dovlar nga. Teumirnae, heujeq taq-iq nar beu พระเจ้า aqjeq-aq, พระเจ้ารักใช่ไหมคะ แล้วก็ฉันใช่ไหม ฉัน Aqkar dawq nar teumirnae พระเจ้าฉันรัก aqjeq laer heulof-aer beugar nga. Teumirnae ภาษาไทย nar, aqyawf ha เรียงประโยคให้ถูก nar beu haeq laer nga lawr. รักฉัน nar aqcawq heu hmq nar ประธาน laer kur nga, heu hmq nar mrsanr. Nar daqsanr nar beu aqsur aqya za nga aermawf-eu geuf nga lawr. Aqsur-aq aqsur-anr bae janrnaeq la. ฉัน nar daqsanr nga, ngar nar daqsanr nga. Nar heugar heu nar mr-eu jeq laer kur nga maqawr gaq-eu heu hmq nar lawr เป็นกริยา ใช่ไหมคะ Heugar mawr nar, gar hmq nar mrdov laf-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer ngaq-anr gaq mae nar, Miqyaer-aq mrsanr mr-eu ghaq lawr. Nar ya za ghaq aqsur-aq, ngar aqjeq mrnaeq laf nar, gaq-eu. Nar พระเจ้า nar khawfni mrsanr, รัก nar beu กริยา ใช่ไหมคะ nar ฉัน nar beu daqsanr pyeuf nga lawr. Teumirnae aqgeu jeq nga nar, mrsanr heugar deuq bae paqlav dawq nar subject laer kur nga, ประธาน nar, ngaq-anr nar กรรม nar object laer kur nga. Nar, heugar mr-euq heu nar, กริยา nar verb laer kur nga. Teumirnae aqkaq-euq nar, subject, object, verb, ประธาน กรรม แล้วก็กริยา. Nar heu taq-eu nar jeq nga, ประธาน กริยา แล้วก็กรรม. Teumirnae tiqjeq tirjeq dawq teu uqduq dawqdanq maqsiq lar maeqshi narkhanr aqjox-a laer lawr taq-aer dawq beu heulof-aer ngaeqghae nar, aqkaq dawq nar tiqjeq-aer ngaeqghae, paqlav dawq nar aqjox-aer nga nar, paqlav dawq nar aqgeu jeq nga laer aernaeq-aq de. Paqlav dawq jir ya dzaw nga lawr, aqduimaf aqkaq dawq taef-aer dzaw maqngeur, aqkaq dawq dzaw taef-awq uqduq nar saef mir-a. Paqlav dawq jir par lanq ma lawr. God loves me. Heu hmq aqjeq nga, God nar aqjeq-a. Subject mrsanr-a, nar gaq-eu nar aqjeq-a, verb laer kur-a lawr, nar me nar aqjeq-a, object. Aqsur lof dur ler nga nar teu. Aqkaq lof dur ler nga laf, taq-iq lof dur ler nga laf. Taq-iq-eu lof-aer dur ler-eu nga arlawq haeq lawr. Sa va or lof-aer lawr, aqyawf tiqkanr le nga. Uqduq kawf lar mir-a laq. Maqnoeq taq-awq, arsanq bof sawf gar maqur ya de arlawq. Aqpi garkawv gui maqnuiq ma, arcuiv bi sar lar lawr arlawq. Aqpi, ok, gui saer tiq nyiq smr. Aqda, aqma lar-a. Aqbur aqpiq maqlar-a. Aqpiq-euq armir lar-a. Aqbur armir-anr diq-a. Aqli-anr bae nuima paer mir jeq mir-a lawq, armir bae teumir diq naeq jeq-a. Ok, saqlaq tiq nyiq smr. Aqpiq saqlaq ghawr-a. Aqbur saqlaq maqghawr-a. Aryeuf saqlaq maqghawr-a. Keqka-eu tiq nyiq smr. Aqpiq saqlaq ka-a. Aqbur aryaer ka-a. Aqma arduq ka-a. Aqda arduq maqka. Heujeq paeq aqnmr aqda yawdoer jeq nya arlawq. Yar tiq nyiq smr aqpiq. Aqpiq yar-anr ir-a. Aqpiq-euq yar maqka. Aqpiq saqlaq ka ir-a. Aqpiq saqpir ka ir-a. Naqbawr hawr naqpaf uqdov-anr aq hae. Naqpaf gui saer tiq nyiq smr. Aqpiq naqpaf nar-a. Aqli naqpaf puq-a. Aqbur naqpaf maqnar-a. Aqda aqma naqpaf maqpuq-a. Caer. Aqda caer ka ir-a. Aqma caer ka ir-a. Aqda carcaq nar-a. Arcuiv laejae siq de, aqbawr tiq nyiq smr. Aqbawr caer lawq-a. Aqpiq caer zar-a. Aqbawr-euq aqkuir puqlar-a. Aqpiq-euq aqkuir maqpuqlar-a. Heugar deuq bae ทดสอบ haw sher, ardanq bae mawr aqjeq-aer gui nga. Caer nar lawr. Saq nga lawr, oke, bafpu tiqnyiq smr. Aqli bafpu nar-aq, Oke. Jav ghaq tiqnyiq smr. Aqbawr jav ghaq jav mae. Aqbawr jav ghaq dawr mae. Aqpiq maqnar-eu mirnae, aqpiq jav ghaq maqdawr-a. Oke. Heugar deuq bae dzawdeuv kof bae saqtawq-awr nae haeq gar deuq bae bi le laer le heu pov-a lawq. Ngar tavlav jeq huq-ar cuiv cicaev naeq ma lawq. Heupov aqduimaf khoerjeq lawr. Siqdeq maf-awq de. Tavlav lian, arlawq, tavlav lian. Tavlav lian bae bi haw-aer arlawq. ABS smr kof heupov dzaw-eu lawr. Aqsur sur-aq aqgeu ngae aqjox ya dzaw nga aernar, aqnymr bae nar, uqshawq paw ABS smr deuq lawr arlawq. Haeq gar ngaq naeq-aer jeq uqdzaw luf nga lawr arlawq. Nar heugar saq-eu ngeur nar, aqkar nov narghanr paw pav nar saqlaq zaqsaq naeq-aer ya dzaw nga de. Kalizaq mrjeq sharkawv nar smr laf nae ngaq laf nar saqlaq lor arganq naeq-aer yawtiq lof mae. Uqcif paw nar jeq nga, saqlaq ma miqbya naeq-aer aqma nae naeq lawr ya dzaw mae de. Nar nir shaw shaw guiqlanq dawqmaeq-eu aqyawf tiqlof-aer jav arlawq nar, heupov-aq aqcav maer noeqtaq nya mir-a laq paqla lawr arlawq. Aqyawf maeqlar lar nar heu aqgeu dmq dzaw nga aernar, heujeq yaerbof yaerdawq dzaw dmq BTC laer aertaq-euq teu lawr. Heu nar heujeq ghawqmya ghaq maeq mae arlawq. Saqlaq lor argaq maeq-eu pardmq khoerdmq naeq-aer aqyawf tiqjeq mae tov-awq ni bir pav taq nga lawr. Nar aqcav maer maeq ghaq ngeur nar jeq nga, saqlaq lor arjeq naeq-aer dzaw-awr, narghanr paw pav nar saqlaq lor arlan naeq-aer dzaw nga. Aqyawf heupov oe mae arlawq. Nar ngaq naeq-aer nar sheuqghae-eu pardmq dzaw ma. Uqcif paw pav nar saqlaq lor arjeq naeq-aer. Nar วันสุดท้าย วันพฤหัส uqshawq paw guiqlanq dawqmaeq-eu aqyawf tiqlof-aer, nar haeq gar yaef laf-anr nae tser laf-anr nar guiqlanq dawqmaeq-eu aryamq nga de. Aqsur sur-aq yamaeq-a heupov duqtuv-a mae khar. Tiqkar jav nga arlawq. Heujeq saqlaq argaq maqoe mirnae, heu ngae yamq-anr laeqhmq taq de-a lawq. Heujeq guiqlanq dawqmaeq-eu nar saqlaq lor argaq naeq-aer dzaw ghaq ngeur nar, arsaq saq-eu kar nar saqlaq liqkanq naeq-aer ya dzaw nga. Teumirnae heu bi saq-anr deuq mae arlawq, yamaeq-eu deuq arlawq. Teumirnae laqkhaq caertavni maeq-awq laer aer geuf ma lawr lawq. Nuima aqnymr nae laeqhmq taq ma lawr. Teumirnae lawr, yawqjeq yawq laer nmr maqjav siq. Heupov-aq yaerbof bae haw-ir mawf nya ma-awr. Nawmaf yawshawr yaerbof yawqha navluf ur mae arlawq. Nar yawshawr yaerbof lafkhoer lawr, dawqma-euq dawqtsuif laer urlar narkhan paw pav aqsur-eu povmawr nya le. Sanqbof myavpyawq armyav nga. Saqlaq bar haw-awr nae khawf geuf nya. Dawqma-euq dawqtsuif-euq yawshawr yaerbof aermawf nar-euq teudmq tiqpov laer cu naeq sher-iq-awq. Bafgor khar le-awq-a. Bafgor khar le-awq-a. Heugar heudmq lafkhoer anr mae gar heu nar, dawqma-euq dawqtsuif laer narkhan paw pav anr-aq aqsur povmawr nya-iq. Hawsher. Dawqma-euq dawqtsuif laer teulof boftaq-euq nar laer khar. Sanqbof myavpyawq aqgar nga. Yaerbof gui ngae heu khawf povtser nya mae laer bisiq nya mawf mir-a lawq. Nar ngar heugar deuq bae povdov taq-euq heu nar, heujeq aqduimaf naqgaq-euq khoertav khawf yurka nya-awr, nawqha heujeq heu lawr tablet heu jav-eu ngeur nar, khawfni yurka nya mae laer aermawf geuf ma lawr. Naqgaq-euq lafkhoer khawf yurka nya mae de-a lawq. Uqshoe aqkaq dawq gui-eu khoer heujeq zaq gui dzaw lof-aer mirnae artiv par yur gor laf ma lawq-a lawq. Hawr nae yaerbof jeq arcuiv siqnya paq-aer laer mawr ma laq. Sanqbof myavpyawq armyav nga. Dawqma-euq dawqtsuif อะไรนะคะ 1151, 1151 haeq gar heu sanqbof myavpyawq 1151-anr bae nga jeq-a lawq. Dawqma-euq dawqtsuif-a lawq. Aqjeq laer aermawf lar nar, dawq yawma ma laer heujeq lawr, ja shaw taq-euq jeq pyeuflar lawr nar, teumirnae aqduimaf gheurdeuq-awq povtser nya mae. Teugar khawf pan-anr nae hawcaw nya nar, ngar pan taq-euq gar khawfni haw nya mae de. Dawqma-euq dawqtsuif aqkaq sanqbof uqshoe yawawq awq-aer gui heu pov arcuiv yawkan kan laer gui lar ma lawq. Ja shaw-eu dawq tiq nyiq smr. Jashaw-eu dawq, dawqma-euq dawqtsuif jashaw-eu heu-aq, yaerbof yawshuif jaceuq-eu sanqbof hawr-eu dawqdaq sanqbof gui ngae ghovshaw nya dzaeqlarni, yaerbof heudeuq-euq lafkhoer anr-eu dawqdeuq yawqdawq navluf-aer maqngeur-eu khawf, tsawrhaq-anr taf-eu, mrmyawq-anr taf-eu hawr-eu, jawrduq jawrzar-anr taf-eu dawq-euq dawqma deuq-euq dawqtsuif jashaw taq-euq mae. Ok, aq nae danqbae lar nga lawr. Ardanqbae dawq jeq nga laer, aqba nar teugar deuq bae วงเล็บ laer janr taq-euq teu nar Heqbyaer dawq-a laer aer mawf nga de. Heqbyaer dawq nar heulof bof-a laer heujeq lawr tersar yurdov laf taq nga. Nar, Aqlaqmaer-euq dawq gui-awq tiq nyiq smr. Aqlaqmaer-euq dawq-aq, aqda laer aermawf-eu mae. Zawrma-aer ghoer-eu kurdawq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqba aqba laer aer ngae tiqjawr dawqtsuif aqjeq laer aermawf-a jeq laer, aqda laer aermawf-a. Nar yaerbof lafkhoer jir zmq taq maeqlaf-aer nar haeq gar, Maqkuv deuvma 14 deuvzaq 36 lafkhoer ur mae laer aer nga. Nar aqsurghaq iPad khoertav maqngeur nar tablet khoertav naqgaq khoertav yurka taq-euq ngeur nar, haeq gar yawpuir puir laer ghae-eu arbof-eu gar toeq-eu ngeur nar lawr. Haeq laer tsawqdov naeqlaf yaerbof ardeuv khoer lawr. Tov khawfni yaerbof lafkhoer pan ngeur nar beu, Maqkuv sanqbof bae yapan khof ler nga lawr. Haeq heudeuq tiqkawv lof gui naeq-aq sher. Aqyawf aer-eu tiq nyiq smr. Aqyawf aer-eu, Aqba aqda-or, nawr yawqjeq navluf janrnya-eu mae. Khmqmaq heu ngaq-anr nae ciqdzae naeqlaf-awq. Aerkhawf, ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf. Nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf lawq. Dzeurlaf ngae aqduimaf aqba laer gui mawr haw lawq maqsiq. Maqngeur nar ภาษาไทยก็ aqba laer boftaq maeq lawr. Khoer bof laeq-euq maqngeur-a de. Aqda laer dirdaq-aer maqbof ni, aqba laer boftaq-euq heu-aq, aqda-anr bae kur-eu yawghoer dawq pyeuflar. Parpaq-ar, arpawv armae laer kur-eu lof-aer heulof-aer durler iq nga lawr lawr. Nar teumirnae, dawq heu narkhan paw ja shaw taq-euq heu, iqnan tae jir nya nar khawf haw-awr aer-awq maqtae jir nya ngeur nar, aqduimaf irkanr ghofler nae khawf par povtser ler nya taef-a lawr. Tiqdeuv bae par haw maqsiq. Maqkuv sanqbof lafkhoer taef-aer maqngeur-eu, Lormav sanqbof deuvma 8 deuvzaq 15 lafkhoer gui sher. Nawmaf parya guvni zaqkhav-euq saflar zataq-euq maqngeur-a. Nawmaf-aq, zaq sheuqcu-eu muiq-eu saflar zataq-euq mae. Khoermirnae, aqdui Aqba, Aqda-or laer kur-eu ma. Teumirnae, haeqgar deuv bae aqjeq mawrlar nga aernar, aqdui maqpar yaguv mae jer. Aqdui-aq, aerma aqda maqjawr-eu zaq pyeuf-eu maqngeur jer. Aqda Miqyaer aqduimaf-euq aqda pyeuflar-euq mae. Aqyawf-aq, aqduimaf-anr bae sheuqcu naeqlaf-euq mae laer heulof-aer aermawf nga lawr. Nar teumirnae, Aqba laer kur ngae tiqjawr, Miqyaer naeq-aer yawghoer dzerdzaq-anr kur-eu jeq pyeuf nga lawr. Nyiq dawq tiqdawq ir ma lawr. Aqjeq nga, Aqbyaqhaq lawr. Heqbyaer-euq dawq-aq, gui-awq-a. Heqbyaer-euq dawq-aq, mirkhanq ghawqmya khanq-eu aqda yawdzanr laer aermawf-eu mae. Heu nar beu ardanqbae sanqbof lafkhoer aqyawf-euq tsawrmyanr dovlar maeq lawr-a lawr. Heujeq ardanqbae ngae Aqbyaq nar cargawq yawgor tiq ghaq laer heulof-aer aermawf nga lawr. Aer-awq, Aqbyaqhaq laer aer ngeur nar, tsawrjeuq ghawqmya deuq, tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq aqda laer heulof khawfni dovlar nga lawr. Mirkhanq ghawqmya khanq-euq aqda yawdzanr laer aermawf nga lawr. Oke nar, smrdawq tiqdawq jeq nga, aqcawq tsawrjeuq tsawrca maqngeur nar khawf mirkhanqzaq-a lawr. Heqbyaer-euq dawq-aq, heulof nga-a lawr. Gawq-i laer aer nga lawr, tersar ngaq-anr maqaer tsaq nya. Nar Heqlaqsar-euq dawq-aq, ethnos, ethnos nar-eu jeq nga. Heqlaqsar dawq nga, Heqlaqsar dawq-euq caer laer-awr. Nar Heqbyaer-euq dawqtsuif aqgeu sher. Heqbyaer-euq dawqtsuif-aq, mirkhanqzaq laer aermawf-eu mae. Mirkhanqzaq laer aerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr aermawf-eu mae. Heu, yaerbof yawoer lafkhoer khawf-anr aer-awr yaerbof yawshuif lafkhoer nar beu, noeqtaq nya mir-a laq. Beqtuvluv nar beu, yawqha-euq tsawrjeuq-anr bae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi tsafgaq-eu gharduq mae-a lawq. Nar ghaqkhaer Pawrluv nar aqjeq-a, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr bae aermawf ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq maqngeur tsawrhaq-anr bae aer ma, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq mae lawr lawr. Nar haegar hmq hawsher, Aqlaqpar hawr-eu Ormeqgar hawjeq Heqlaqsar dawq GR laer boftaq heu nar Greek laer mawf nga lawr. Alpha laer Omega laer gaqhaw mae-a lawr. Taq-iq yaerbof siqnya deuq lawr. Heqlaqsar guirsher tiq nyiq smr, Heqlaqsar sanqbof armawr deuq lafkhoer nae ardanq bae-eu hawr-eu arsaq saq-eu sanqbof armawr mae. Panmaeq-eu deuvma 22 deuvzaq 13 lafkhoer aerkeuv mawf-eu arbar-aq, maeqhuq huq-eu hawr-eu maeqnanq nanq-eu laer aermawf-eu mae. Yaerbof bae jeqhuq guiqler ma lawq. Panmaeq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 8 guirsher tiq nyiq smr, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, ardanq bae-awr arsaq saq-eu ghaq, Aqlaqpar hawr-eu Ormeqgar ma. Ngar-aq, arhu nae daef-eu nymq-mr keuvni daefluf-awr, aqkar zafkale-eu laer ghae-eu baoq huiqdui dui-eu ghaq ma. Heu, aer ma, Aqlaqpar hawr Ormeqgar nar, แป๊บนึงนะคะ Ngar beu uqshoe baq pantaq ma laer dur ma-a lawq. Google bae le ur ma-a lawq, dawqdae sheuqgha le nya-a lawq. Heu nar Heqlaqsar-euq arbof nga maqngeur nar, Heqlaqsar-euq arbof nar, heugar deuq aqduimaf gui ngae aqjeq laer aermawf nga aernar, Miqyaer aer-eu aqyawf-aq Alpha aernar, aqyawf-aq aq pyeufle dzer. Alpha ardanq bae mawr nga lawr heumawr ngeur nga laq. Alpha pyeuf-awr nae arsaq saq-eu mawr Heqlaqsar-eu dawq nar, Omega, Omega laer heudawq bae saqle nga. Teumirnae Heqlaqsar-eu aer ma, sanqbof heugar deuq nae nar, aqyawf-aq ardanq bae-eu mawr pyeuf-awr nae arsaq saq-eu sanqbof heumawr pyeuf-eu jeq nar, aqdui paeq aqkaq naeq ya ciqcaev ngeur nar beu, ngar-aq, aq hawr-eu za pyeuf ma laer aer-eu lof-aer durler-iq nga lawr. Teumirnae Miqyaer-aq ardanq bae ghaq pyeuf-awr arsaq saq ghaq pyeuf-eu nar, uqshoe aqduimaf gui ngae tiqjawr, yaerbof heudeuq aqdui-anr bae noeqtmq jeq bif-eu yaerbof ardeuv khawf pyeuf nga. Aqjox-aer nga aernar, haegar Aqlaqpar hawr-eu Ormeqgar taef-aer maqngeur aqjeq nga. Arhu nae daef-eu Miqyaer khawf pyeuf-awr aqjeq-a, nymq-mr khawf ni daefluf-awr nar aqjeq-a, aqkar zafkale-eu laer ghae-eu baoq huiqdui dui-eu ghaq ma. Teumirnae aqdui Kalizaq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov zafkale-eu gar dawqluf-eu tsawrhaq ma. Noeqtmq-eu lafkhoer lawr-a lawq. Nar, Aqmeq. Aqduimaf Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma nar aqjeq laer saqler-aq? Aqmeq. Aqjeq laer aermawf aqjeq laer teu guiqlanq huiqma laer aermawf, ok, guiqlar ma maer guiqlanq huiqma laer aermawf nga laq laer-a lawq. Ok. Heqbyaer-eu dawq-aq gui-awq. Heqbyaer-eu dawq-aq, marmar dir laer aermawf-eu mae. Heudawq-aq, tiqjeqpaq-anr marmar ni ngeur mae laer yawduq lavbaw-eu aerteu-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar aqgar gar ur nga aernar, heudeuq-eu lafkhoer lawr, aqdir aqmar laer zmq taq-euq mae. Heugar deuq hawler ma haeq. Lormav deuvma 9 deuvzaq 5-a lawq. Gui smr, aqpoeq deuq-aq, aqyawfmaf-euq aqpoeq mae. Shiqshaq paw aerlef nar, Kali khawf aqyawfmaf-euq arjeuq arca mae. Aqyawf-aq, dawqtawvluf-eu khoertav uvlanr-awr, arsaq saq-eu maqbaw ni jaceuq-eu geur-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Teumirnae guiqlanq shar-awr nae arsaq saq-aer gar Aqmeq laer taef-aer zmq taq-euq maqngeur. Yaerbof-eu lafkhoer Aqmeq laer zmq taq-euq teu-aq, marmar dir ngeur mae, aqdir aqmar mae laer heulof nga. Nar, Dawqpaeq-aer par hawkhof-ir nar ghawqmya pov aqmeq laer tiqpov taef-aer maqngeur. Aqmeq, aqmeq laer geuf taq-eu teu-aq, aqdir aqma-aer ngeur mae. Aqkaq dawq yurpar laf ngae aqdir aqma-aer mae laer heulof nga. Aqmeq aqmeq laer nyiq pov boftaq-euq khoer-aq, marmar nar bof laeq maqngeur nga. Aerkhawf, dawqpaeq-aer hawkhof-ir nar teulof boftaq mirnae nga. Iqnan aqmeq laer aer-eu dawqtsuif aqjeq laer-a laer, marmar dir ngeur mae. Maqngeur nar khawf, khoerlof-aer bipyeuf lawr, khoerlof-aer pyeuflar taef-a laer aermawf nga lawr-a lawr. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma aernar, khoerlof-aer pyeuflar luf-ur, khoerlof-aer pyeuflar taef-a laer heudzer dzaq khawf dovlar nga-a lawr. Ok, ba bae hawsher aqjeq laer nga heu myanr gaq haw maqlor. Beqsaqburlar naef Saqdaq-euq tsawrmyanr tiq myanr mae. Dawqtsuif-aq, naef deuq-euq dzoeqda laer aermawf-eu mae. Teumirnae yaerbof lawr, Maqtaeq sanqbof deuvma 10 deuvzaq 25-anr bae tiqpov guihaw kar-eu tiq nyiq smr. Zaqlanr tiq ghaq saqlaq lof-aer durlar-awr, kuirlaf zaqkhav tiq ghaq yawsanr ghaq lof-aer durlar nar, nuikhanr shir-awq. Aqcawq nymrsanr ghaq-anr Beqsaqburlar laer kur-euq nar, aqyawf-euq miqsawrzaq deuq-anr ngeur dzaeq arnav par kur doer-eu paq nga. Heu nar beu aqsur ghaq nae ngaeq-euq dawq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae zaqlanr deuq-eu bae aernaeq-euq dawq ngeur mae laq. Aqyawfmaf-anr bae aer mae lawr, Sanqpaq Yeqsur naef taedov-eu teu-aq jeq-a jeq, naef baoq-awr ghoe ghoe taedov-a laer heulof-aer aer nga. Nar, aerkhawf ni marmar-aer nar khoerlof maqngeur-eu beu-a lawq. Nar Yeqsur zaqlanr deuq aernaeq mae lawq, aqyawfmaf ngaq-anr bae teunav nav-aer aer doer nar ngeur dzaeq, nawmaf-anr ngeur dzaeq aqjeq par dzer lar-eu laer heulof-aer-a lawq. Iqnan, dzeurlaf ngae mawrhaw ghardur maqmawr haw ghardur laer heulof orlov mar la ghae maqngeur nya. Narkhan paw heugar povtser le ngeur nar, yaerbof lafkhoer khawfni par povtser khofler-awq laer ghaq bif ma lawr. Hae, gar dawq hawlar ma. Dawqma sarjax bawqkeuv shuir nae yawtaq-euq darkawq-euq bawqkeuv aqjeq nga. Khawqpymq-euq khoertav shuir nae khartaq-euq jeqlurbeq nyiq mawr jav-awr, bawqkeuv-euq lafkhoer-aq, zanrdawq-euq khaqlo terbyaf, maqnav anr-eu shuir oeqlanq hawr-eu, bawnmq nmq lar-euq aqloq-euq gawqyoeq anr-eu mae. Teumirnae dawqma sarjax bawqkeuv laer gaq haw-euq maqngeur laf aqduimaf. Nar arbar jir ni par haw-ir ma lawq. Dawqdae sheuqghaq naeq nya de, ghaq-ir ma laq? Ghaq-ir ma jeq-a lawq. Uqshoe khoerjeq lawr, nawmaf haegar deuq mawr ma laq? วงเล็บ haegar lawr, parlar dawq boftaq nga lawr lawr ma. ขอโทษนะคะ Ark of the Covenant parlar dawq-anr nae boftaq-euq heu lawr, aqduimaf jir ni, aqgeu jeq-a le heu arbar mawrmawf nya-aer nar, parlar dawq aqjeq mirnae dawv ur maqngeur. Aqduimaf bi gui nya gar noeqtmq navmaqtser, aqduimaf tiqghaq navnav internet bae yurdav-awr nae arbar povtser mawf nar khawfni, heulof bi povtser gharduq laer dawv ur taq-euq ma lawr. Nanqshaev deuq gharduq khawf gardanr tsoeq paq laer khawf dur mya lawr. Ok, haegar hmq bae aer nga maq-awr. Dawqma sarjax bawqkeuv nar, heu hmq kur nga. Mawrhaw maeq-a lawq, arbar. Dawqma sarjax bawqkeuv heu hmq nar beu aqgeu bar geuf paq nga. Heu bar khawf geuf taef-a lawq. Aer maqbi le ur nya-iq, ok. Yawjeq majeq. Heugar deuq bae nar aqjeq-a, mqtav ghaqkhaer khar khar taq-awr nae aqdanr tiqkawv lof-aer laer toeqciv mae lawr lawr. Heu hmq dawqtawvluf-ur bae nar dawqma sarjax bawqkeuv laer kur nga. Nar uqshoe aqduimaf gui ngae tiqjawr heu lafkhoer aqjeq jeq ur-a jeq laer, naqba tif aqjeq ur-a jeq. Aqjeq ur-a laer gui-euq soe. Aqjeq gawqyoeq-a. Aqloq gawqyoeq aqjox ghae-a jeq. Tiqpov par hawkhof lar ma de. Bawqkeuv lafkhoer-aq aqjeq nga. Zanrdawq-euq khaqlo terbyaf. Zanrdawq khaqlo terbyaf khoernar aqjeq-aq, Morseq aqyawf gawqjawq lerdav-awr nae, zanrdawq khofdawq tserdawq yurlaf ler maeq-a lawr. Nar bi gaqpav-euq pov jir jav mq nga laq, bi gaqpav-euq ngar yawf nae aqjeq-aq, bi pav maeq lawr. Nar nyiq pov tiqpov par baf laf ler maeqsiq-a lawr. Khoer ur nae nar jeq ur-a siq. Maqnav anr-eu shuir oeqlanq. Maqnav nar beu Miqyaer Yawqnan navluf, yawbae nan nae 6 nan 1 nan keuvni-aq, uqshawq paw yawqjawr navluf yawqha dzaqluf ni bi of-ir maeq lawq arlawq. Aerkhawf ni, 6 ngae nan aqjeq-a, nishawq jawrnan mirnae, iqnan-aq nyiq myav byanni of laer heulof-aer taq maeq lawq. Jawrnan ngae nan-aq maqnav kaqmur maqga le-a laer heujeq-aer nar teumirnae, Miqyaer heu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae armyav khof cu laf heughaq, ghawrtsanq bawrdanr bae armyav khof-aq, 40 khof aerghaq yawqnan navluf Miqyaer sarjax zif mae. Miqyaer yawqjawr navluf dzaqluf dawrluf ni bif mae laer bi noeqkeuv arbar khawf ngeur nga nar, awqsoer aqjeq laer aer-a laer, aqsur ghaq gawqyoeq aer-a laer, aqloq gawqyoeq, oke sanqbof sawf ngae aqloq gawqyoeq anr-a laer heulof-aer tawf ngeur nar, ได้ไป 90 คะแนน แต่ว่าหักคะแนนที่ไหนเอ่ย Bawnmq nmqlar-euq aqloq-euq gawqyoeq. Marmar nar gawqyoeq khoer-aq, aerma arbawr nae deuvtsaev ngeur nar gawqyoeq pyeuflar nar yawdaef jeq maqanr gharduq maqnga laf. Aerkhawf ni Miqyaer-aq baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae aqyawf khav jeq ghae jeq mrnya laf arlawq. Nar teumirnae haeq dawqma sarjax bawqkeuv heu lafkhoer aqjeq jeq ur nga laer arbar ya hawmawr dzeur mae. Nawmaf ปี 2 ปี 3 deuq nar, aqduimaf saqpar saeqghawv jir ya dzawq maqngeur laf. Ngeur mae laq. Aqyawfmaf arjer arcuiv bi hawmawr-a de, ABS 6 dzaw tawf lar de arlawq, saqpar saeqghawv garkawv khawf bi dzaw ma arlawq. Haeqgar hmq bi hawmawr haw maeq arlawq, saqpar saeqghawv. Saqpar saeqghawv haeq heu lafkhoer, awqsoer dawqma sarjax bawqkeuv khoer hmq lawq, haeqgar heu lawq lafkhoer anr nga, shawr duidui arlawq lafkhoer nar pirma deuq heugar deuq bae tiqkhof tiqpov maqngeur taf maqle ur nya nga. Nar haeqgar nyiq lawq tiq lawq yawshawr lawq heugar deuq khawfni pirma gar mr-eu jeq jav nga nar lafnyir nyir saq nar povka arlawq aqgeu bar parbi haw paq nga. เอาภาพนี้ก็ได้ค่ะ โอเค Haeqgar mawr-ar nga laf heugar deuq nar, heu hmq nar saqpar saeqghawv laer kur-a de, awqsoer hmq nar dawqma sarjax bawqkeuv. Nar teumirnae ABS 6 bae khawfni bi dzaw ma arlawq. Teumirnae noeqtmq taq de ABS 6 bae dzaw lar-eu laer arlawq nar, aqnymr nae gui mawf nya siqnya mawf nya nar paf saqlaqma paeq-eu jawrgar pardmq tiqdmq jav aqjeq laer kur nga nar, Yeqsur-euq arbar pirpaeq-awr มีหนังสือไหมคะ Yeqsur arbar. Heugar deuq bae haw-ir nya mae khoer nar, jeqlurbeq, kharnu jeqlurbeq aqjeq bae ar ler laer khoer-euq arbar ur mae de, Yeqsur-euq arbar laer kurtaq-awr nae ABS bi bae tiqpov aernaeq haw-iq le. Nawmaf heupov oe ngae, Yeqsur-euq arbar khoerjeq pardmq khoerdmq yur nae oe de aernar, Yeqsur arbar baf-aer oe aer-a laf le saqlaqma butiv laer teulof par zanq laer siq maqngeur-a lawr. Pardmq tiqdmq Yeqsur-euq arbar laer kur-eu jav saqpar saeqghawv garkawv aqduimaf guitser povtser mawf ngeur nar, khoerdmq jeqhuq zeur nae geuf mae laer co naeq nar ghaq hae bar deur bae lawr. Teugar teudmq lafkhoer khawfni ur mae de khoerjeq, saqpar saeqghawv aqjeq jeq aqjox ghae la laer aqduimaf maqya dzaw siq lawr. ABS 3 nar arcuiv khavbae yawkan mae. Aerkhawf ABS 6 lafkhoer par maeq ma lawr. Dawqma sarjax bawqkeuv nae oedov ma de pov-aq, oke, heugar dawq ga aqjeq laer nga. Gaersaq, Gaersaq laer aer-eu-aq, Lormav-euq sanqpaq-euq kurmyanr mae. Dawqtsuif-aq, baoq khav-eu uvlanr-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Gaius Julius laer nga arlawq. Lormav-euq guirdzoeq uqdzan ghaq nae Gaersaq laer zmqdanq bae-euq mae. Kali daefle ngae, Gaersaq Awrgurtuv uvlanr-euq mae. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq gar mrdanq baelar ngae, Gaersaq Diqbeqlir uvlanr-euq mae. Oke, Gaersaq laer aer-eu heudawq-awr bae tiqpov hawlar ma. Taq-aer dawq nar, Sirsar laer heulof-aer aer mae arlawq. Gaersaq heu nar, Sanqpaq Yeqsur nae tiqpov aernaeq maeq lawr-a. Jeq pirma deuq laf maqngeur nar, Paqliqsaer deuq Sanqpaq Yeqsur bae yawlaeq nyaef banq lar laer mae lawr. Hae, pyur heu lawr nae aqsur-awr bae yabif khof-a aernar, Sanqpaq Yeqsur beu narhaq naeq maeq lawr. Marbyav khoer lafkhoer aqsur-aq aqbar ur-a nar, gaersaq aqbar ur-a laer mae lawr. Tov mae, gaersaq mr myawq-aq gaersaq-anr bifkhof-awq laer heudawq ngaeq mae lawr. Gaersaq nar aqsur-aq laf le aernar, khoerngae yamq lafkhoer aqduimaf arbar haiq laer yanoeq mawr nga. Khoerngae yamq-anr bae Irsaqleqlav tsawrhaq nar, Lormav uvlanr-eu uqmov jawrluf nga. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf daefle ngae-aq, Lormav tsawrhaq daqhar deuq uvlanr aryamq lafkhoer daefle-aq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf, Sanqpaq Yeqsur-aq maqngeur nga lawr. Aqma ghaq Yorsaev ghaq hawr Maqli ghaq beu pav Baeqlaeqhaeq-anr bae ya ghofler mae lawr. Aqjeq janr ler-aq laer khoer, zaq khoergar bawler laer le-aq laq? Tsawrmyanr dawvler laer le-aq lawr. Nar teumirnae ทะเบียนบ้าน ทะเบียนราษฎร์ aqjeq janr-euq teu, Lormav-euq mirkhanq khawf khoerngae baqnae danqbae lar nga. Nar teumirnae gaersaq laer aer-eu teu nar, zmq baebae ghaq nar gardeuv boftaq nga lawr. Gaius Julius Caesar laer heulof-aer lawr. Nar Caesar laer aer-eu heudawq, gaersaq laer aer-eu heudawq dawqtsuif aqjeq laer nga aernar, sanqpaq laer aermawf nga lawr. Yawawq awq-aer ya aer-euq nar lawr, guirdzoeq aqda laer khawf aermawf. แปลว่า จักรพรรดิ จักรพรรดิ laer gaq haw ma laq? จักรพรรดิ aernar beu sanqpaq laer aermawf-eu tiqdawq nga lawr. Nar gaersaq lof-aer durler-eu tiqdawq parjav siq aqgeu dawq tsaq. Hor laer aer-eu teudawq maqnga siq-a lawr. Khoerjeq paqlawr laer aer-eu teudawq nga ma-awr, Faro gaq haw mae-a lawr, paqlawr. Aqduimaf yaerbof lafkhoer yagaq ngae tiqjawr sanqpaq paqlawr laer yagaq ma lawr. Faro aer-eu teudawq ma mar-aer nar, Irjirtuv-eu dawq lafkhoer nae aqjeq laer aermawf nga aernar, sanqpaq laer aermawf nga. Teumirnae sanqpaq paqlawr aernar, sanqpaq sanqpaq laer aerpov-eu jeq pyeuf nga teu. Teumirnae Faro laer taef aer lawnmr-awq ni sanqpaq laer dawqtsuif dovlar nga. Teumirnae gaersaq paqlawr teu-aq, nuinoeq aqyawf tiqkanr ir ghae-eu sanqpaq laer aermawf-eu tsawrmyanr nga lawr. Tov ni aqkaq-eu yaerbof lafkhoer maqngeur nar, saqlaqlor arjeq nae bof pardmq lafkhoer khawf ni, sanqpaq paqlawr laer kurtaq-euq khawf ni ghawqmyani jav mae. Arjeq heu nar aqduimaf heulof-aer zmq sheu lef-eu mirnae sanqpaq paqlawr laer heulof kur-eu lawr. Aer-awr ma mar-aer nar, sanqpaq-euq danzar aqjeq laer taef geuf nya laer, paqlawr laer taef geuf nya nga. Faro aernar sanqpaq, กษัตริย์ laer heulof-aer aermawf nga lawr lawr-e. Nar, gaersaq laer aer-eu heudawq nar, Caesar laer aer mirnae, siqnya ma laq? Heujeq zaq baw ngae, zaqmiq aqbur deuq mawf-awr lawr laer uqma yaeq-awr nae zaq ciqdov-euq gar aqjeq laer kur nga aernar, C-section laer yawnymr nymr laer heulof kur jav nga. Caesarean section laer heulof kur nga. การผ่าตัด lawr, arlawq ผ่าตัด nae zaq ciqdov nar, aqjeq mirnae teughaq tsawrmyanr gar deuv urler-a aernar, zirgar dzanrgar Lormav tsawrhaq nar aqyawfmaf jir-euq, aqyawfmaf-euq nuijan khawf jav nga lawr. Heu nar aqdir aqmar nmr maqngeur nga lawr lawr. Aqjeq laer nga aernar, gaersaq teu aqyawf aqma shir-euq gar nae uqma paef-awr nae ciqdov mirnae, gaersaq laer heulof myanr-euq mirnae heugar deuq bae noeqmawr-eu lafkhoer C-section maqngeur nar, Caesarean section laer heulof-aer kur-a laer teulof-aer aermawf nga lawr. Aer-awr ni aqyawfmaf zirgar dzanrgar lafkhoer par caw tser ngeur nar, ma mar-aer nar gaersaq maqbeuq shir-euq laer maqngeur-a. Aqyawf arkhof tiqtiv khawvlar ngae keuv daef mae. Aer-awr ni nuinoeq zirgar dzanrgar ghawqmya jeq nae lar-euq mirnae, C-section maqngeur nar Caesarean section laer heulof-aer jir jav nga lawr lawr-e. Ok, heupov tiqdawq par hawlar mar siq aqjeq nga. Gawr laq gawr da. Hawr aqkaq dawq mae-aq ler teu aqjeq dawq-a aernar, taq-aer dawq jir ni aqjeq laer kurtaq ภูเขาโกลโกธา ใช่ไหมคะ Heu nar, Heqlaqsar dawq nga. Haeqgar ngaq-awr ni tersar maqaer dov nya. Gawr laq gawr da laer boftaq lof durler nga lawr. Ngar gui deuq maqgui sar nya ngar tersar maqaer tsaq nya mirnae lawr lawr. Aqlaqmaer-eu dawq gui sher. Aqlaqmaer-eu dawq-aq, uqduq khmq laer aermawf-euq mae. Lormav-eu dawq-aq, Kalvaria laer mae. Kurmyanr heu-aq, Yeqsur bi tafsaef-euq jawrduq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur nar beu aqyawf lafyaq baf-awr nae aqgar yale-aq aer-aq, gawr laq gawr da gawqjawq maqngeur nar, uqduq khmq gawqjawq, Taq-aer dawq nar kovlarkovta laer tiq version navnav nav zmq taq. Aerkhawf ni tiq version navnav nav jeq laer dawqtsuif yurpar nga aernar, aqyawf-aq ภูเขาหัวกะโหลก bae yale mae laer dawqtsuif tiqpov taef-aer puirdov laf nga lawr. Gawrlaf gawrda laer maqzmq ni, uqduq khmq gawqjawq laer lawr. Dawqcar heu bymr gaqhaw maqlaq ngar zaq-anr lawr ngae nae gaqhaw le. Uqduq khmq gawqjawq nga le keuv ngaejawr, aqjeq laer car. Iqbax ghaqduq-aer yadaq, yashir-a laq yadaq laq. Yashir, dawqcar heu bymr yawduima muiq-a lawq. Dawqcar teu cardov laf-eu teu, uqduq khmq gawqjawq bae le-a laer aqjeq mirnae car le aernar, yaerbof maqsiq nya-eu ngeur nar, aqgeu jeq maqsiq mir-a laer teulof nga. Aerkhawf ni dawqcar heu, uqduq khmq gawqjawq nga le keuv ngaejawr nar, Yeqsur nae yashir-euq gawqjawq, Yeqsur lafyaq khoertav bi tafsaef-euq gawqjawq bae aerkeuv mae laer teulof nga. Ke, aqsur-aq iqnan gawrlaf gawrda heudawq arcuiv ghovshaw maqdzaeqlar nya. Maqpar maeq-awq-a jeq nga-awr. Arcuiv ghovshaw, arcuiv arbar mawr dzaeqlar mir-a laq-awr, dawq teudeuq teulof zmq teu-aq, heu mirnae jeq nga laer yaerbof lavsav-eu teu mirnae, heugar deuq bae haw haw-aer khar ghaenya lof-aer cawtser cawtser-aer lavsav luf ma lawr lawr. Oke, nar haeq-eu dawq haw ma. Guirmaf-euq Sanqpaq Miqyaer paqlaq dawq nar, the Lord of hosts laer kur nga lawr. Heqbyaer-euq dawq-aq arlawq, Yahweh, Yahweh Sabaoth, Tsebaoth laer heulof boftaq mae lawr. Saqlaq lof pardmq bofdov taq gar Miqyaer-euq kurmyanr siqnya ma laq. Marmar aernar yaerbof, uqshoe yawshawr yaerbof khoerdmq-eu narkhan pawpav lawr. Miqyaer-euq tsawrmyanr ghawqmya myanr anr-a. Nar teumirnae aqduimaf par povtser nya mae hawr nae, yaerbof dzawdmq lafkhoer khawfni Miqyaer-euq tsawrmyanr ghawqmya jeq mawrlar lawr. Nar heu khawfni aqyawf tsawrmyanr tiqmyanr nga arlawq. Heugar deuq bae nar, Heqlaqsar-euq dawq-aq heulof nga arlawq. Nar jeq laer par irtsaf-aer ngaq siq caevbyov nga arlawq. Guirmaf laer zmqtaq-euq heudawq-aq, Miqyaer-euq arpyar jav-eu lof-aer bipyeuf ler-eu Miqyaer-euq baoq nae uvlanr taq-euq guirmaf-anr aerkeuv mawf-eu mae. Guirmaf heu-aq, mqtav-euq guirmaf khawf, mirtsaq-euq guirmaf khawf pyeufnya-eu mae. Maqngeur nar, nyiq jeq luf-eu guirmaf khawf pyeufnya-eu mae. Heu-aq, garkawv-anr nae yahaw-eu mae. Taq-aer dawq nar beu, พระยาเวห์จอมทัพ laer geuf taq mae lawr. Ngeur mae-aq, จอมทัพ laer aernar beu, guirmaf-euq yawsanr uqdzan aqyuif laer khawf aermawf nga lawr. Teumirnae, Miqyaer ngaq-euq gharduq guirdeuv dovluf mae aer ngae tiqjawr, teugar haw-awq lawq. Miqyaer aqyawf-euq guirmaf nae aqdui-anr bae hawpir deuvpir naeqlaf luf mae laer khawfni parmawr lar siq-a lawq. Ke nar jeq nga, yardzoeq guirhuq maqngeur nar centurion laer kur nga lawq. Guirzaq 100 ghaq-anr uvlanr-eu Lormav-euq guirdzoeq aqda pyeuf-eu mae. Garkawv heukawv nar, aer aqjeq mirnae tsawqdov-aq jeq. Internet garkar lof-aer lawq taqgeur siqteq maf de. Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 5-anr bae tiqkawv lof guirsher tiq nyiq smr. Yeqsur Gaqbeqneqoq-anr urler ngae, yardzoeq guirhuq tiq ghaq aqyawf jawr-eu gar lar-awr, tanqshar-eu lafkhoer aqgeu jeq laer sharlar-aq noeqtaq-aer mir-a. Yardzoeq guirhuq-eu ghaq jeq aqjeq laer sharlar-a. Yeqsur guirzaq-anr bi taqler-euq ngeur mae laq. Heughaq nar beu 100 ghaq-anr bae dzoeq-eu aqyuif ghaq pyeuf nga lawr nar, aqyawf Yeqsur bae tanqshar lar mae lawr. Aqyawf-euq guirzaq-anr bae lavtaq naeq sher laer nar, aqjeq laer aernaeq-aq, Sanqpaq Yeqsur bae aqyawf, Sanqpaq Yeqsur nar aqyawf ir laer ghae maqnga laq. Tov-awr ni yardzoeq-eu aqjeq laer-aq, maqir-awq-ar. Ngar khawfni aer ma, guirdzoeq aqda tiq ghaq pyeuf-eu mirnae nawr dawq bif-eu ngeur nar taqler mae khoer-aq, hor, Sanqpaq Yeqsur lafma dae naeq jeq-a lawr jeq nga aernar, or, nuijan arnav nav anr-eu maqsiq nga laer lawr. Teumirnae yardzoeq guirhuq heughaq nar aqyawf baoq aryaq-euq garkawv ghovshaw nya-eu Sanqpaq Yeqsur mawrdo maqir keuv lawr khawfni dawq khaer ghae-eu ngeur nar taqler nya mae laer heulof-aer jan mae lawr lawr. Ke, Heupov-aq haer dawq hawlar ma. Heudawq ghawqmya pov gaq haw-eu jeq mae aqduimaf. Heqbyaer kurmyanr heu-aq, Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq deuq-euq aqda yawdzanr ghaq pyeuf-eu Aqbyaqhaq-anr kurdanq bae-awr, Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr khawf kur-eu mae. Aqyawfmaf-anr Irsaqleqlav tsawrhaq laer khawf kur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-aq, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq Irsaqleqlav Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq pyeuf-eu mae. Baqburloq-anr binyaef ghae-eu garnae ghoflar-euq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Yurdav tsawrhaq laer kur-euq mae. Khoermirnae, Heqbyaer laer maqpar kur-aer, yaerbof yawshuif-eu lafkhoer Heqbyaer laer aer-eu-aq, Yurdav tsawrhaq pyeuf-awr, Heqbyaer-euq dawq ngaeq-eu maqngeur nar, Aqlaqmaer-euq dawq ngaeq-eu uqtaf, Baqleqdirnav jawrkhanq-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq mae. Heudeuq-aq, Heqlaqsar-euq dawq ngaeq-eu Yurdav tsawrhaq-anr nae beugar-eu mae. Or, aqjeq laer aer nya heu laer zanqlar mir-a laq? Ngaq-anr khar ghaenya lof-aer arcuiv aer shaw ma arlawq. Heqbyaer laer aer-eu heudawq nar, mawr baebae lar-euq nar, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 14 deuvzaq 13 lafkhoer nga jeq. Heudeuq mawr haw-eu jeq mae. Aqduimaf yawqha navluf tiqkawv lof hawler ma hawr nae gui naeqlaf sher. Aqbyaq Lortav-anr deuvkhof-eu garkawv heukawv yawqha navluf siqnya mae. 13. Khoerngae, caevdzeur-euq tsawrhaq tiq ghaq lar-awr, Heqbyaer tsawrhaq Aqbyaq jawr-eu gar garkawv khoer tsafgaq lar-euq mae. Khoerngae, yamq-anr Aqbyaq-aq, Aqmorliv tsawrhaq-euq Mamqleq-euq arbawr bawrma deuq-euq dawqpae jawrluf-eu mae. Mamqleq Ershaqkoq hawr-eu Aqneur-aq, maernmr pyeuf-eu mae. Teugar nar ghaq arlawq, haegar heudawq hawsher. Heqbyaer tsawrhaq Aqbyaq jawr-eu gar garkawv khoer tsafgaq lar-euq mae. Lortav binyaef ghae-aq jer, shaq-eu jeq keuvle-aq jer. Teumirnae Aqbyaqhaq hawr nawr cawba ir sher laer heujeq-aer tanqshar le-euq lof dur nga. Nar-eu gar teu bae kur baebae nga. Heqbyaer tsawrhaq Aqbyaq. Nuinoeq ghawqmya jeq jav mae. Aer-awr ni tiqjeq nar Heqbyaer laer aer-eu ngeur nar, khoerpaw baq-anr nae lavtsaev-euq tsawrhaq laer heulof khawf aermawf-a laer aer-eu deuq aer-a arlawq. Nar, uqshoe gui ngae tiqjawr aqjeq laer par pyeuflar-euq siq laer, Heqbyaer laer kur-eu teu-aq, Aqbyaqhaq-anr nae laer oe ghae ngeur nar, Yaqkov aqyawf oeqpaq laer boftaq ngaq-awr gar, Aqbyaqhaq nar aqsurghaq aqyawf zaqyo, Irtsav nar aqjeq-a, Yaqkov laer mae arlawq. Yaqkov teu tsawrmyanr dawqtsuif aqjeq laer aermawf laer, Yaqkov tsawrmyanr smrkhoeq laer aermawf mae arlawq. Luvgeuf-eu caegeuf-eu nar, aerkhawf ni Miqyaer aqyawf hawjeq lawr, aqyawf bae tsawrmyanr parnaeq maeq lawq. Aqjeq laer parnaeq-a? Irsaqleqlav laer parnaeq-a lawq. Nar teumirnae arnan ba Heqbyaer laer kur-euq lawr khawf ni Irsaqleqlav laer par kur parlar-euq gar dur mae lawq. Tov khawf ni heugar deuq nae Yaqkov-euq zaqdeuq armyav ghaq par baer le-aq siq. 12 ghaq aqyawf nymrdanq armyav ghaq-anr nae baer le-aq, oeq ghaq-anr nae baer le maeq-a lawq. Nar khoerdeuq maqnar jeq-a, Irjirtuv mirkhanq jawr ur-ir ardanq mae ngae-a yawsar sar-aer yadaef maeq lawr. Aerkhawf ni sanqpaq yawshuif davlar, arnan arkhof arlav dzeur ir-euq ngeur nar, arkhof arlav dzeur ir-euq ngeur nar, tsawrhaq baerlar baerlar nar, or, Heqbyaer teudeuq-aq maqpar geuf nya nga. Irsaqleqlav laer maqkur-a lawq, Heqbyaer laer khawf kur aqyawfmaf ngaeq-eu tmr-eu Heqbyaer dawq teulof-aer kur-euq paq lawr lawq. Nar khoergar deuq nae nar jeq-a, khoerdeuq maf beu yadov ir maeq lawq. Morseq nae aerma Kaqnaq mirtsaq-anr sheuq-eu nae bi ir maeq lawq ngeur mae laq. Kaqnaq mirtsaq-anr sheuq-eu nae bi jawr ir, jawrduq jawrzar yawqha-euq tsanq yawqha bawlar-euq nar, aqyawfmaf khawf ni meuq lof-aer pyeuflar, Yeqlursaqlaeq har ngeur-eu jeq dovlar-euq ngeur nar, aqjeq ghae lar Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr bae yawzeu maqbaw tanqpaq ma, mawrkawr uqduq tanq banq-anr joe-eu jeq tiqbyan byan nar, Miqyaer aqjeq janr naeq-aq, maqgeuf nya nga, nawmaf ngar yamaeq naeq nga laer nga. Nar teumirnae, khoer aqgeu jeq nga aernar, ardanq bae ngae-aq, aqyawf tiqkhanq taef mae lawr. Tov khawf ni aqjeq-aq, Daqbir shir-euq nar, Saqmeuqlav-aer mir-a siq, Sarlomoq, Daqbir-euq aqli Sarlomoq shir-euq ngeur nar, aqjeq-aq mirkhanq beu, laftav khanq hawr-eu lafov khanq laer beular-euq de. Laftav khanq-anr bae nar, Irsaqleqlav laer kur nga. Laftav paw jawr deuq nar 10 jeuq, Yaqkov aqli-euq lafkhoer nae baerle-euq lawr 10 jeuq. Nar lafov khanq nar aqjeq-aer kur-a laer, Yurdav. Nar teumirnae Irsaqleqlav khanq laftav khanq jeqhuq bi nyaef byov ghae nga. Nyaef byov ghae nar aqgar gar caev byov jir maqsiq. Aqcawq naeq-aer khawf ni sheuqdanq dzaq aqcawq tsanq-anr bae yadaef keuq teumirnae jawr byov jawr byav ghae nga. Laftav khanq byov shaw. Nar Miqyaer jir ni Yurdav-anr bae par aernaeq nga. Nawmaf khawf yanr de laer arlawq. Miqyaer yawzeu maqbaw ngeur nar Miqyaer Irsaqleqlav janr lof-aer janrnaeq ma laer heujeq-aer lawr arlawq. Arsaq saqlar ngae Yurdav jir aqjeq bi ghae-aq, Yurdav tsawrhaq khawf bi nyaef byov ghae arlawq. Nar teumirnae heulof-aer arlawq lof-aer tiqdawq sar tiqdawq parlar nga. Teumirnae Heqbyaer, Irsaqleqlav, Yurdav heu-aq aqyawf tiqdeuq-anr kur-eu taef nga. Nar Heqbyaer laer aer ngae tiqjawr-aq, hawjeq lawr Heqbyaer dawq ngaeq dawq bav bav-eu heulof-aer ghae gar kur nga lawr. Teumirnae aqyawf tiqdeuq mae de arlawq. Nar yaerbof hawtser ler ngae-aq, aqyawf jeq aqyawf-aer tiqpov parya haw-eu paq yaerbof yawsheuq-eu lafkhoer nar, Heqbyaer tsawrhaq aernar Heqbyaer dawq ngaeq-eu aer ma. Irsaqleqlav Yurdav tsawrhaq laer haeq smr jeq luf tiqpov taef pardov lar mirnae arlawq lawr parya pov tser geuf nga siq arlawq. Oke, Horsarnav lawr nar, dawq heudawq-aq, cawba-eu maqngeur nar, bibuq ir-eu shar ma laer aermawf-euq mae. Arnan dawq heudawq-aq, uqduq tanq-eu zanrpaw zmq-eu dawq pyeuflar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq pyeuflar-euq mae. Dawqtsuif nar beu bibuq ir cawba naeqlaf shar ma laer heulof-aer aer nga. Aer-awr iqnan sarkaq aqduimaf jir Horsarnav, Horsarnav laer car heu nar beu, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq laer heulof-aer pyeuflar taq-euq mae lawr lawr. Oke, heudawq par haw-ir maqsiq aqjeq laer nga. Huqbaw-euq baoq aryaq, daefbae baele-euq zaqyo ghaq za-eu guiqlanq hawr-eu baoq aryaq-anr aermawf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-euq nymrjir-euq lafkhoer, huqbaw ghaq-aq, yawzeu baw-eu jeq hawr-eu baoq aryaq za-awr, jeqbir nyiq myav khawf za-eu mae. Tiqpov nav, yawqha-euq arjeuq-euq aqyuif maqngeur nar, zanrpaw-euq aqyuif khawf yageuf-eu mae. Teumirnae, huqbaw-euq baoq aryaq, สิทธิบุตรหัวปี laer gaqhaw maqlaq. Heu nar ardanq bae daefbae baele-euq ghaq, aqkaqzaq jir ni-eu daefbae baele-euq ghaq taqhuiq mae laq? Taqhuiq mae laq? Aqli deuq ngeur nar ardov laer arnar nar taqhuiq-eu maqsiq-a lawr. Nar heu huqbaw zaqyo aryaq nga. Nar huqbaw zaqyo heu ghawqmya pov aqyawf-anr bae ghawqmya jeq of nga. Guiqlanq maqaer, aer ma, aqma aqda-euq jeqbir maqaer of nga lawr lawr. Nar heu aqsur ghaq garkawv nae gaqhaw le aernar aqduimaf, Ersawr hawr-eu Yaqkov aqyawfnyaf maernmr arlawq, aqgeu jeq-a laer, arnuiv ner, aer ma, tiqkhmq baqdanae anqdzaq shaw maeq lawr. Aqyawf huqbaw zaqyo aryaq khoer beu arlawq, arnuiv ner, เป็น arnuiv ner laer-awq maqngeur lawr maqsiq taef-a, เป็นแกงที่เป็นเกี่ยวกับสักอย่างหนึ่งที่เป็นสีแดง laer heulof-aer lawr lawr. Nar teumirnae, khoer anqdzae khoer-aq, aqyawf jir ni-euq maeq mirnae anq nga lawr lawr. Teumirnae iqnan aqduimaf-anr bae jir taflawq maqsiq, aqdui ha khawf ni ghawqmya pov, yawqha-euq nuikhanr yawmawf-anr maqghaqler mirnae, Miqyaer jan Miqyaer gaq-eu jeq khawf anqdzae jir-awr nae can nya nga lawr. Aer-awr ni Yaqkov khawf ngeur nar, smr khoeq maqngeur nar jaqmyawf laer aer-eu teu aqjeq mirnae la aernar, aqyawf jir ni yawshuif yawdawr lafkhoer janr maeq laf? Maqngeur-a lawr. Aqyawf khawf ni-eu zaqkhaeq jav nga laer, aqyawf jir ni-eu jaqmyawf maershuir lafkhoer yurgeuf laf. Nar, aqsur aqyawf cawba nar, aqma ghaq par cawba siq, arma dzaq nga dzaq-a lawq, aqma li-a lawq. Teumirnae, zaqyo-aq navluf tiqkawv di gaq ma aer lawr khawf ni, yawqha naeq-aer arcuiv nuima lar dzaeq ghaq laer jir baw-eu paq lawr lawr. Ngeurmae ma mar nar, aqma aqda yawqha navluf yawqha zaq-ar gaq gaq mae. Aerkhawf ni aqgeu-aq naeq-aer ngaeqcawq-eu yaef dzaeq, aqgeu-aq naeq-aer ngaeqcawq-eu awq dzaeq laer heulof jir baw mae lawr. Aer-awr ni, heughaq nar, laqgeqlar nar beu, aer ma, Aqyawf beu khoerjeq bae arcuiv gaq dzaeq nga lawr arlawr. Nar teumirnae heughaq bae haeq heulof janr heulof janr laer par maeqnaeq-a siq arlawr. Huqbaw zaqyo garkawv nar, aryaer yawkhav-aer huiq-aq, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer Miqyaer Irjirtuv-euq aqjeq saef-a laer, Irjirtuv-euq huqbaw zaqyo saef-a. Nar Miqyaer khoer, heu nar beu khoerjeq Yeqsur arbar lafkhoer khawf ur mae arlawr. Nar iqnan narghanr pawpav ngar yamaeq-ir khawf ni ngeur aqgeu jeq nga aernar, Sanqpaq Miqyaer aqyawf huqbaw zaqyo saef-eu taef maqngeur, khoer maeqshi khoer maeqhu shaq-awr zanq-eu 10 jeq bi keuvle mae lawr lawr. 10 jeq nar beu huqbaw zaqyo saef-eu khoer mae lawr. Khoer-aq, Miqyaer Irjirtuv tsawrhaq khartanq-eu aqyawf jeq aqyawf-anr bae bibaeq ler-eu garkawv-aq, puqter Miqyaer khawf jawr, khaqpaq Miqyaer khawf jawr, nanrma Miqyaer khawf jawr, Miqyaer yawqjeq navluf bae baeq ler jir-awr, arsaq saqlar ngae huqbaw zaqyo bae bishir-euq khoer-aq, Miqyaer dawqtawvluf khoertav ghaqler-eu ghaq pyeuf ma laer Miqyaer heulof-aer mr jeq khawf ni parmawr lar siq. Teumirnae huqbaw zaqyo laer aer-eu heudawq-aq, ghawqmya pov yamawr mae arlawr, yaerbof lafkhoer arlawr. Haeq heudawq saqler nar, ya zafka-ir nga arlawr, hawq ya dzaq-ir arlawr, khar nawq ba yawqha navluf yarngaeq yadawq-ir-a siq arlawr. Aqjeq laer nga, jeqlurbeq hawpir hawsav-eu gar mr-eu mqtav ghaqkhaer mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 3 deuvzaq 24 nar aqjeq garkawv jeq la? Ghawshaer tiq nyiq smr. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq-anr taedov ghae-euq mae. Khoeruqtaf, daef-eu jeq bif-eu arbawr daef-eu gar ir-eu garma-anr bi lofpir-eu gharduq, Eqdeq yarkmr-euq nanrma dovkhaeq paw, jeqlurbeq hawr-eu miqlmr dof-awr yawqpaw navluf pyawr nya-eu micaer nae bi lof-euq mae. Heu aqjeq garkawv noeqmawf-a nya. Aqdaq hawr-eu Erbav ngeur mae laf. Aqyawfnyaf aerdawq maqnarhaq ni, aerma arsiq khoer pyav dzaq-euq nar, Miqyaer yarkhaq darnaeq maeq lawr. Heujeq yarkmr, Eqdeq yarkmr nae bi irdov uqtaf, jeqlurbeq. Jeqlurbeq hawr mqtav ghaqkhaer aqyawf tiqdeuq maqngeur-a laf aernar, heudeuq guvlar paq-aer ghae dzaeq deuq jeq nga lawr. Jeqlurbeq maqngeur nar, ภาษาไทย aqduimaf yaerbof bae povtser ngae จะเจอคำว่า เครูป maqngeur nar, เชรูบิม. Teumirnae jeqlurbeq laer aer-eu heu-aq, paqlav dawq khawf, haeqlawr เครูป mawr maqlaq. ขอโทษนะคะ เครูป nar, เชรูบิม maqngeur nar khawf, ภาษาไทยก็น่าจะใช้ว่า เชรูบิม เนี่ยแหละ เครูป laer heulof-aer mawrhaw le arlawr. Teumirnae jeqlurbeq arbar hawr nae bi of ka-ir taef arlawr. Aqduimaf วาเลนไทน์ ngae nan mawrhaw maqnga. Orjeq ตัวอะไรนะ ทูตสวรรค์ตัวเล็กๆ น่ารัก heughaq heughaq bi gaq-ir, อันนั้นไม่ใช่นะคะ คนละตัว อันนี้น่ากลัวมาก ถือดาบเลยนะคะ Khoernar hawrjeq nga, Heqlaqsar-euq Miqyaer-euq nuinoeq nga. Nar arbar war nae heulof-aer geuf taq nga. Haeq heudeuq taef-aer mawrlar lawr, myaqmyaq ngar noeq-eu arcar pawpav. Haeq gar heu ba lawr, heu nar hawrjeq jeqlurbeq khoerlof maqnga de, tov ni dawq nar tiqkawv lof durler mirnae nga. Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer, arbar soedov-eu jeq maqngeur tav maqmawr lar paq lawr. เชรูบิม laer ghawqmya gar zmq taq mae lawr. Hawr nae yaerbof lafkhoer mqtav ghaqkhaer tiqdeuq beu myavpyawq-awr pitaeq-awr, aqkuir pitaeq-awr laer heulof-aer mae-awr, aqdanr armyav danr tsof-a, khof danr mae laf. Nyiq danr nar laftav pitaeq-awr, nyiq danr nar aqkuir bae daeqkaq-awr, nar nyiq danr nar zaw-eu laer heulof-aer lawr. Or, mqtav ghaqkhaer aqjeq jeq par jawr maqmir-a laer nar, aqlawq lawq-aer par povtser geufler taef-a lawr. Ker aqkar dawq dzaw gar nae, yaerbof narkhan pawpav dawqma-euq dawqtsuif heujir povtser nya taef-a nar, aqkar nar pov jir par gui ma laf-eu gar hmq. Maqgui laf, maqgaq lar nya. Aqkar nar pov jir par gui ma heu nar beu, aqduimaf dzawlanq ka nya nga laer noeq-awr nae yaerbof-euq narkhan pawpav heu ghawqmya jeq dawv taq-euq teu nar, dzaw sawr-eu artiv bi gor lar mawf mir-a laer noeqtmq lafkhoer ma lawr. Ok, 12 laf pawv laer tsaqlar keuv gar ngaq baqdeuq nar tsaqlar dzeur ngaq lawr. Teumirnae ngar guiqlanq shar-awr nae aqduimaf zafka-ir-awr, aqkar nawr Aryamq maqtsaq lar, minav 10 peu jav ngae nae lar ur nae khawfni jawr tawq nya taef-a lawr. เช็คชื่อ garkawv paqkaf dzeur lawr maqsiq. เช็คชื่อ mawf nar kawrkawr ma-aer lar dav-awr nae เช็ค jeq de bar lar or lof nae-awq เช็ค naeq-awq-a jeq saqlaqma ni ni-aer nya aqyawf aryamq 15 peu dzaq-a jeq nawmaf bi ชดเชย jeq-a lawq heulof ghae nar. Ok, teumirnae yashar nga-a lawq, baqmaf yawmyaq aryamq khawf ya tae mirnae ngar guiqlanq tiqpov shar ma de. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda-awr hae, ngamaf aqkaqzaq laqkhaq caer mir-a. Ngaq ha mirkhanq maqjav, Aqda maqbaw-eu tsawrhaq, sanqpaq maqjawr-eu tsawrhaq lof dur-eu lawr khawfni, Aqda-awr hae, ngamaf aqkaqzaq nawq-eu tsawrhaq yapyeuf lar-awr nae, iqnan ngamaf aqkaqzaq laer kur nya-eu dawq khawf jav-awr, aqkaq sanqbof khawfni Miqyaer-awr nawr tsawrhaq-anr ghoe-awr, nawq-eu tsawrhaq-anr ghoe-awr nae aqkaq dawq bijav-eu khawfni nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq mawf mir-a. Ngamaf aqkaqzaq-eu ghanrcae khawfni aqkaq dawq heu bof nya gui nya lar siqnya dzaeqlar ni khawfni Miqyaer-awr nawr jawr nae cawba naeqlaf siq. Aqda Miqyaer hawr nae hae, dawq dzaw taef-aer maqngeur, khoernav maqtser nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr bae povtser nya dzaeqlar ni khawfni Miqyaer-awr nawr ngaq ha nuima lafkhoer ghovshaw nya-eu jeq, noeqtaq nya-eu jeq, Aqda Miqyaer-or, noeqganr nya-eu jeq heu shardawq naeqlaf. Aqda-awr hae, yawqha navluf yawmuiq-aer oekeuv nganrsanq-aer, nuima heu dzaw laer laeqhmq dan nganrsanq-aer Miqyaer-or, nawr aqyawf ghaq aqyawf-euq nuima geufmawf za mawf-eu jeq bifnaeq lawr. Hawr nae hae, ngamaf ya zafkaq-ir-awr nae, dzaq ya dzaq ngae tiqjawr caw cawqtaf-eu muiq-eu aryamq khawfni bipyeuf-awr nae, ya dzaq ya dawr yawqjeq navluf ngaq ha mawrdo gardanr bitsoeq lawr. Hawr nae hae, heugar yaerdawq khawf nymr lafkhoer lavsav taq-awr bif-awr damq yawqdzer dzaq navluf Miqyaer-awr nawr guiqlanq bikeuv lawr siq. Aqda-awr hae, aqkar nmr nav ghanr khawfni yawbeur beur laer dzaw davlef nyani Miqyaer-awr nawr sheuqghae naeq lawr. Dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr-eu guiqlanq shar ma. Aqmeq. ขอบคุณค่ะ